Selâm aleyküm, sayğılı dostlar, saba şerifleriñiz hayırlı olsun! Epiñizni ekranlar ögünde, bilmeyim, planşetler olsun, telefonlar olsun, yani canlı yayınğa kene de çıqtıq. Söz sırası, soñki kere canlı yayınğa keçken sene çıqqan edik. Bir yıl evelsi. İşte, bir yıl içinde neler-neler deñişti, menim fikrimce, bugün bilecekmiz. Neler Hoş keldiñiz deñişti? yayınımızğa demek. Ebet, İşte. canlı yayınımızda epiñizni selâmlaymız. Bir yıl içinde çoq deñişmeler oldı, lâkin tilimizniñ vaziyeti, mence, iç te deñişmedi. Bugün Halqara ana tili künü, 1999 senesi UNESCO teşkilâtı bu künni böyle ana tili künü olaraq qayd etti, lâkin 2000 senesinden başlap bütün halqlar bu tilni, bu künni Halqara ana tili künü olaraq qayd etip başladı. Aslında diger memleketler içün bu bayram ya da yoq, olar özleri bunı belgiley bileler, lâkin bizler içün bu bayram demek te bir qolay degil, çünki tilimizniñ vaziyetini biz bilemiz, o kerçekten de meşgul alda, lâkin onıñ problemaları aqqında daa bir kere qonuşmaq içün güzel bir fırsattır. Ebet, işte bütün sırlarnı açmayıq, amma meraqlı, qıymetliden qıymetli bugün musafirlerimiz studiyamızda bulunacaqlar. Bunen beraber testimiz de olacaq, Alla qısmet etse. Onıñ içün azır oluñız, birazdan başlaymız. Ve söz sırası şimdi canlı yayınğa qoşulmağanlarnı da bekleymiz. Keliñiz, qoşulıñız, işte televizorlarıñıznı Qoyuñız, şu vaqıt içinde, yani biz bekleymiz, siz qoyasıñız ve bizge qoşulasıñız. Şu vaqıt içinde meraqlı bir şiirni diñlemege tevsiye Ebet, etecekmiz. lâkin ondan evel men hatırlatam, QTV kanalında, Crimean Tatars Club saytınıñ içtimaiy ağlarında canlı şekilinde dört saat devamında bizlerni seyir etmek imkânıñız bar, sayğılı dostlar, çeşit saalardan musafirler bugün olacaqlar, qoşulıñız. Epiñizge güzel eyi raatlıq künlerini tileymiz ve Suleyman aytqanı kibi, yayınımıznı güzel Ana tilim şiiri ile başlaymız. Başlaymız. Ana tilim, menim tilim, menim çoqrağım, Menim gülüm, menim ilim, menim bayrağım. Menim dalım, menim sırım, ana tilim, Menim közüm, menim tamrım, ana tilim. Şırıl-şırıl aqqan seniñ tatlı sözleriñ, Maña qanat taqqan seniñ serin yelleriñ. Menim tüşüm, menim dağım, ana tilim, Menim gecem, menim bağım, ana tilim. Ana tilim, Alla bergen qaram, beyazım, Qaranlıqta yol köstergen çolpan yıldızım. Menim bahtım, ğam-quvançım, ana tilim, Menim tahtım, bar işançım, ana tilim. Suqlanırlar saña quşlar, saña baqarlar, Suqlanırlar maña qışlar, maña baqarlar. Meleklerge lâyıq tilim, ana tilim, Devletlerge lâyıq tilim, ana tilim. Seniñ qırıq qanatlarıñ közyaş tökeler, Çapalana imdatlarıñ, sara ökeler. Menim fezam, menim tañım, ana tilim, Münkerim ve luqmanım, ana tilim. Tebessümim, yapraçığım, ana tilim, Bel taqatım, irmaçığım, ana tilim. Sensiz qurup qalğan qalbde Yağsın yağmurıñ, çiçeklensin, Tolsun gülge, artsın ğururıñ. Sen ulusıñ, kelmeşekke seni taptatmam, Olur-olmaz keşşeklerge seni talatmam. Menim sahram, zemzem suvu, ana tilim. Yüce köküm, teren quyum, ana tilim. Ağlama sen, ana tilim, öksüz degilsiñ, Sen degil de sana, tilim, başlar egilsin. Menim duam, menim avam, ana tilim, Menim babam, menim anam, ana tilim. İşte, sayğılı dostlar, acayip şiir ve bugün aynı böyle vatanperver duyğulı ile sözler çoq olacaq. Ve men hatırlatam, studiyamızda çeşit saadan musafirlerimiz, ürmetli musafirlerimiz bulunacaqlar. Endi ilk musafirlerimiz studiyada. Evet, em de birinci kere bugünge hoş keldiñiz dep aytamız. Aslında bugünki insanlar aqqında saatlerce, aftalarca Laf etmege mümkün, olarnı bilmegenler, eminim, yoq. Eger de arañızda öyle adam tapılsa, yazıqlar olsun, cemaat. Şevket ağa Memetov, alğışlayıq da tekaran. Hoş keldiñiz. Emine hanım Avamileva, Emine hanım Üsein bugün biznen beraber. Adet üzre aslında siznen başlaymız. Hoş keldiñiz. Çoq sağ oluñız. Sabalar hayırlı olsun. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Asılında bu künni bayram olaraq saya bilemizmi halqımız içün? Men aytmaq isteyim, biz saba turdıq, Bismillâirrahmanirrahim dedik, kimler ibadetlerini yapa, kimler başqa şeylernen oğraşa, lâkin Bismillâirrahmanirrahim dep aytqan soñ ana tilimiz yaşağanını ğayırdan Şu künü başlaymız ve aynı bu kün devamında ana til müitini bizler evde, yolda, soqaqta, qaldırımda, dostlarnen, eşlernen, tanış, biliş, ana, baba, qarbaba, bitalarnen yaşatmaq kerekmiz. Mecburmız onı yaşatmağa. Altın sözler, daa ne qoşayıq? Şevket Memetov. Buyurıñız, Semine hanım. Sağ oluñız. Elbette, men ürmetli Şevket ağamıznıñ aytqanlarını, sözlerine samimiy, açıq yürekten qoşulam. Çünki Allağa biñ şükürler, qırımtatar milleti bar bu dünyada, özüniñ toprağında yaşay çoqusı. Ve, elbette, eñ çoq büyük, nasıl deycegim, quvançı Ve identifikator olaraq o bizim tuvğan tilimiz. Şu içün Allağa biñ şükürler, sizler de barsız, milliy mekteplerimiz bar ne olsa da, ürmetli ocalarımız bar, kitaplar bastırıla bugün. Allağa biñ şükürler, bugün siziñ marafonıñızda oturıp, ana tilimizde qonuşıp, laf etip oturamız. Menimce, bir taraftan bizim yaşayışımızda, bizim milletimizniñ yaşayışımızda bu kün birazçıq bayram dep sayılacaq. Sağ oluñız. Emine hanım, ya siz nasıl tüşünesiñiz? Qısqa, ana tilinde laf etsek, er kün bayram olsun. Öyle olsa, keliñiz, er kün laf eteyik de, bayram olsun er daim. E. Lâkin problemalarımız de çoq. Ve bu problemalar, mına siz mektepler dep ayttıñız, endi fevral ayı, endi oquş, oquv yılınıñ aman-aman yarısından çoqu keçti ve elbette ki, yañı oquv senesi aqqında tüşünmek kerekmiz. Ana-babalarğa ne aytmaq ister ediñiz? Neden ve ne vaqıt başlamaq kerek? Elbette, başlamağa kerek. Balañız doğdı, şu künlerden siz oylanacaqsız, balağa biz nasıl terbiye berecekmiz? Elbette, evde terbiye berile, amma soñ bala bağçalar bar, böyle inkişaf merkezler bar. Qırımtatar ana tilinde men tek Bu mesele şimdi qonuşmağa isteyim ve bizim milliy mekteplerimiz ve milliy sınıflarımız bar. Ana-babalar ve bitalar, qarbabalar oylanacaqlar, nasıl biz özümizniñ milletimizniñ tilimizni qorçalamağa kerekmiz, nasıl saqlamağa kerekmiz. Ebette, fevral, birinci fevral ayından başlap, Ana-babalar, kim birinci sınıfqa balaçıqlarını bermege istegenleri oylanacaqlar, nasıl mektepke berecekler, nasıl tilinde balaçıqlar tasil alacaqlar ve milliy sınıfta devamlı oquşlarını devamlı yapacaqlarmı, yoqmı dep. Kim birinci sınıfqa balaçıqlarını bermege istey ya da bala bağçalarğa bermege istey, ebette, arizalar yazmaq kerek. Nasıl arizalarını yazmağa kerek, nasıl özlerin aq-uquqların ana tilinde tasil almağa ya da özüniñ ana tilini fen olaraq ögrenmege mekteplerde ögrenmege aqları bar. Çünki mektepler mecburler, eto ih obâzannost, ana-babalarğa añlatmağa oların aq-uquqlarını ana tilinde tasil almağa ve ögrenmege özüniñ ana tilini. Demek, ana-babalarğa aytmağa isteymen, siz bir kimseden iç te qorqmacaqsız, administratsiyalardan qorqmacaqsız, mekteplerge barıp, böyle sürip soracaqsız, nasıl bizni qırımtatar olaraq milletni aqlarımız bar ana tilinde oqumağa ya da ana tilimizde balalarımızğa tasil bermege. Er mekteplerde mına böyle dorojnaya karta degen şey bar. Biz bu meseleni endi özümizniñ teşkilâtımıznen añlatqan edik çoq yıllarnıñ devamında. 2017 sene bu dorojnaya karta qol tutulğan edi. Ondan ğayır qanunlar bar. Ministerstvo obrazovaniya Respubliki Krım saytına kirseñiz, anda er şey tamam yazuvlı. Amma bizge o şeylernen, qanunlarnen qullanmağa kerek. Mekteplerge kelseñiz, böyle stendler olacaq. Birinci o stendlerde, ebette, informatsiya olacaq, nasıl, ne kerek yapmağa, özleriniñ aq-uquqlarını qorçalamağa ana tilinde. Demek, ana-babalar barıp, arizalar yazacaqlar birinci sınıfqa ve beşinci sınıfqa keçkende olar da devamlı arizalar yazacaqlar ve doquzıncı sınıfnı bitirgenden soñ onuncı, on birinci sınıfta arizalar yazmağa kerekler. Bu şeylerni, er şeylerni mekteplerde añlatmağa. kerekler. Şo şeylerni ana-babalarğa bilmege kerek ve ögrenmege kerek ve bu qanunlarnen, bu özüniñ aq-uquqlarınen qullanmağa kerek. Biz er sene boğazımız quruğance aytamız, añlatamız. Aslında vaziyet deñişemi, Emine hanım? Yoq. Deñişmey. Men, mına, siziñ teşkilâtıñız içün böyle raqamlarnı aldım, saydım, baqtım, özüm analiz yaptım. 2014 senesinden başlap iç te raqamlar deñişmedi, amma vaziyet deñişe. Çünki, bek çoq yazıq, Emine hanım da endi qırımtatar tili ocası olaraq ve qırımtatar edebiyatı ocası olaraq aytar, şimdi qırımtatar tiline, nu, tuvğan tiline tek eki saat ayırıla. Soglasno FGOS. Bu oquv yıldan başlap yarım saat. Ana endi yarım saat. Yarım saat til, yarım saat edebiyat. Daa bek vaziyetimiz, nasıl deycegim, daa bek düşe. Añlaysız? Endi men de böyle oylanamam, mına bu raqamlarğa baqsaq, ebet, üç, sıfır, 2% qırımtatar tilinde tasil alğan ve ana tili ögrengen balaçıqlar, nu, sredi obuçayuşihsâ obşçego koliçestva Qırımda. Bu, demek, bek çoq güzel raqamlar. Amma vaziyetimiz daa bek çoq ağır, çünki mektep müdirleri özleriniñ priyomlarınen qullanıp, ebette, ana-babalarğa aytalar, YG olacaq rus tilinde, Nasıl siziñ balaçıqlarıñız bu YGlerge azırlanacaqlar? Nasıl başqa fenlerin rus tilinde YGde qorçalacaqlar? Siz şimdi ayıracaqsız ana tilge özüñizniñ tasil neñizden boyunca eki saat, amma bu taraftan çoq şey coyacaqsız, dep añlatalar. Em de çoq yazıq, bizim milletimizniñ aramızda böyle ana-babalar bar, kim özüniñ tuvğan tilin qırımtatar tili dep saymaylar fen olaraq, Rus tilini dep sayılar rodnoy yazık olaraq, tuvğan tili. Men şaşamam bu şeylerge, amma bu şeyler bar. Ebette, men eminim, ana-babalar birinciden, mına biz böyle pamâtka degen şeylerni çoq bastırıp, bütün regionlarğa darqatqan edik. Biz azırmız bu pamâtkalarnı bu künge qadar darqatmağa, amma biz özümizniñ işimizni yapamız. Ana-babalar özüniñ işlerini yapsalar, bek çoq güzel olur. Em bizim qırımtatar tilimizniñ Durumı, turuşı deñişir, eminim. Amma qullanmağa kerek. Yapmağa Yani kerek. ana-babalar talap etmek kerekler Ebet, soñunace. ebet, ebet. Çünki balaçıqlarnıñ tasili, balaçıqlarnıñ terbiyeleri ana-babalarnıñ ellerinde. Olar özlerin, oni ne mogut formirovat svoye voleizъявление. Ana-babalar 18 yaşına qadar yavlâyutsa ih zakonnımi predstavitelyami. İşte yıl-yıldan aynı şeyler aqqında laf etemiz. Ebet. Daa çoq laf etecekmiz bu Daa çoq laf etecekmiz. Siz dört saat devamında bu ağır vaziyetniñ em içinden, em yahşı taraflarını da köstereceksiz. Ebet, o da bar. Onsız olmaz. Şevket ağa aytqanday, bayram, bayram da olacaq bizim yaşayışımızda. Amma qırımtatar tilimizniñ durumı çoq Katastrof desem ola bilir. Şimdi daa da ziyadedir, çünki pek çoq aileler Qırımdan kettiler ve bu ketken insanlarnıñ sayısı da çoqlaşa. Bu da nasıldır tilimizge, tilimizniñ vaziyetine tesir etecekmi? Men bazı bir siziñ aytqan şeyleriñizge biraz izaatlama isteyim, Sevilya hanım. Bilesiz, bu ocam ayttı, Emine hanım, ana-baba, evlât. İşte, evlâtnı doğmazdan evel analar terbiyelamaq kerek. Nasıl? Bebeginnen laqırdı etmek kerek. Dünyağa daa çıqmadı, lâkin bebeginnen añlaşmaq kerek. Sen keleceñ bu dünya. Sen ana sütünen, ana qanınen beraber keleceñ. Bu ananıñ aytqan samimiy, çın sözleri onıñ qanına siñecek. Aynı bizim qarbaba dedelerimiz Qırımnı, Vatannı sevmek kibi duyğularnı nasıl aşlağan olsalar, aynı böyle ettirip er bir ana öz evlâdına bu duyğularnı aşlamaq kerek. Bilesiz, mına şimdi soñu vaqıtte siz aytıp keçtiñiz, bir çoq qorandalar ketmege mecbur ya da başqa bir şey, bir şey. İşte, men olarnı da talil etem. Monitorit etem. Ve mında, bizim Qırımda olğan siyasiy durumlardaki bazı bir vatandaşlarımız çeşit televizion, radiolarğa çıqıp, ana, bizim devlet tilimiz bar, devlet tarafından bizim reabilitatsiya qanunımız bar, olar episi çalışalar dep maqtanalar. Lâkin aytmağa isteyim, bu insanlar iç bir danesi bir milliy mektepniñ qapısını açıp, ya da mekteplerde ana tili ögrengen derslerge kirip, Bir selâm ve aleyküm selâm deseler, olarnıñ qafaları biraz deñişir edi. Ritorikaları deñişir edi. Olar da başqaca tüşünip başlar ediler. Ne içün? Çünki kerçekten de Emine hanım, eki Emine hanım aytqanı kibi, vaziyetimiz çoq müşkül. Lâkin er şeyniñ başında aile, qoranda, balaca. Men de endi qarbaba oldım da, dört defa qarbaba oldım. Torunlarımnen nasıl tilde laqırdı etecegimi bilmeyim. Evde episi laqırdı ete ediler qırımtatarca. Ana tilimizde laqırdı. Balalar bağçası, milliy balalar bağçasına baldı, episi qazaqlaştı ketti. Bilmeyim, nasıl daa metodikalar yapmaq kerek, ocalarğa, terbiyacılarğa, bularğa, işte bu müitni deñiştirip barmaq kerekmiz. Bilesiz, şimdi bu taqdir mücibi çet devletke ketken insanlar mahsus kurslarnı, kurslarğa barıp, evlâtlarına ingliz tilini, alman tilini, türk tilini ögretmege mecburlar, ögreteler. Em de qısqa vaqıt içinde ögreneler. Lâkin eñ esas ögrenilecek, eñ esas bilecek til ana tilidir. Ana tilini bilgen insan başqa tillerni mükemmel ögrene bile. Aslında qanun boyunca üç tilde biz laf ete bilemiz, e, Qırımda, lâkin bu sistema çalışmay ve bu sistemanı nasıl etip biz çalıştıra bilemiz? Aslında bu mümkünmi ya da imkânsız? Er şey insanlarnıñ ellerinde, olarnıñ qollarında. Biz böyle teşkilât qurğan edik, Roditelskaya initsiativa, ana-babalarnıñ teşebbüsi, doğrumı? Bu teşkilâtnen beraberlikte çoq regionlar, Qırım regionlarında biz, bilesiz, nasıl ne yaptıq, qorçaladıq qırımtatar milliy sınıflarını. Endi Tsvetoçnoye köyü böyle, nasıl deycegim, bek böyle yarkiy primer olaraq, endi biz endi er yerde bu şeyni aytamız, ana-babalarnıñ ellerinde, ana-babalarnıñ qollarında devamlı özüñ aq-uquqlarını qorçalamağa ve özüniñ pozitsiyasını köstertmege. Çünki bizlerge, bizim teşkilâtımızğa çoq telefon açalar, aytalar, mına böyle-böyle, endi qısqartacaqlar, endi arizalar bizge yazıñız deyler, fen olaraq olmasın, tek fakultativge keçeyik ya da böyle tögerek nesine keçeyik degen şeyler de añlatalar olarğa mektep müdirleri. Aytamız, yoq, qattı turuñız özüñizniñ pozitsiyañızda ve aytıñız, qanun boyunca bizim aqqımız bar fen olaraq ögrenmege. Soñ ana-babalar aytalar, pısıp qalalar, aytalar, nu, mektep müdirleri bizge problema çıqartalar, me, kitaplar yoq, demek, ögrenme kitaplar, ocapçılarımız yoq, metodika olaraq bir şey yoq. Bilesiz, men sizge bir şey aytayım. Metodika, siz bilesiz, mına KRİPO institutımızda bir yıldan evel metodist bar edi qırımtatar tilde. Şimdi bir yıldan ziyade böyle metodist yoqtır. Regionlarda metodistler bar, no olar umumiy metodistler. Demek, episi fenler metodist olaraq ve olarnıñ arasında qırımtatar tili metodistler de bar. Bir insan, to est on yavlâyetsa metodistom po vsem napravleniyam, po vsem obrazovaniyam. Menimce, bu doğru degil. Çünki qırımtatar tili bugüngi qanun boyunca olaraq em devlet tili, em de, bağışlarsıñız, üç koma eki faiz balalar qırımtatar tilinde tasil ala. Demek, olacaq ne prosto otdel tasil nemizde, ministerstvo obrazovaniyemizde, da, tek bir ne de olmaycaq, departament olacaq, upravleniye, eñ azı upravleniye olacaq, amma eki kişi bu meselenen oğraşa. Menimce, bu doğru degil. No, men endi şimdi devlet tarafından, siyaset tarafından aytmağa bek çoq şeylerim bar, elbette, amma bu tarafta zayıf. Eki insan çalışa, sağ olsunlar, amma bu çoq az. Amma daa da qaytarıp, tekrarlap aytmağa isteymen. Neler bar, nasıl deyim, resursler bar, qanun tarafında resursler bar, amma biz olarnen qullanmaymız, qullanmaymız. Em isteklerimiz de bek çoq, nasıl deyim, tüşti. No, Emine hanım, aytam endi, oca olaraq bu şeylerni daa çoq, nasıl, açıqtırar, teren. Emine oca, böyle sual peyda oldı. Aslında, qırımtatar tili ve edebiyatı ocalarnıñ sayısı yıl-yıldan artamı, aksine? Men bellesem, artmay. Çünki, köresiz, mına, saatler pek az. Amma mektep müdirleri, böyle namuslı mektep müdirleri tapalar böyle saatlar, vneuroçkadan bereler, öyle etip eki saat bereler ocalarğa. Men bilesem, vaziyetten çıqmaq mümkün, eger istek olsa. Ebet. Mına Şevket ağa pek yahşı ayttı, er şey aileden başlana. Bazen öyle güzel şeylerni biz köznen köremezmiz, eller tutamazmız, amma atta aqılnen bile bilmemiz. Onı tek yürekten sezmek mümkün, yürekten. Ana o yürekke ana-baba aşlamaq kerek. A o doğğan bala eşitmek kerek, ana tilini eşitmek kerek, aynenesini eşitmek kerek. Bu sevinç, quvanç, ümüt degen duyğularnı yürekte aşlana, uyantıra, doğura. Bir söz, tatlı söz balağa aytsañ, Nasıl onıñ çırayı da başqaca ola. Al-hatır büyüklerden sorasañ, onıñ da çırayı başqaca ola. Yani yaqınlarnıñ göñülini almaq kerekmiz. Bugün qırımtatar halqımıznıñ yüregi öksüzdir. Öksüz. Çünki bu global bir mesele. Global, global degende, yani maneviyat degen şey insanda öldüreler. Ve qırımtatar tilinde laf etkeni bugün özüni ürmet ete başta bir. Egertin biz özümiz ürmet etmesek, başqalardan ne sormalı? Pek böyle yürekke tesirli sözler ayttıñız, Emine hanım. Siz aslında er sene bizim marafonımızğa böyle faal qoşulasıñız. Em test, em diktant meselesi boyunca. Bu sene de aynı Emine hanım Üsein azırladı o keçirilecek testni. Nasıl sualler, ne ile bağlı, nege esaslanıp siz bu suallerni azırladıñız? Ebet, bu tilden sualler bar. Halq ağız yaratıcılığından, folklordan başlana, atalar sözlerinden. Misal içün, men atalar sözlerini qıdırğanda, bizim pek çoq atalar sözlerimiz, atta türkiy halqlarnıñ böyle egertim alsaq, pek keniş bu daire. Amma ana tili aqqında atalar sözleri yoq. Til aqqında bar, ana tili aqqında yoq. Ne içün? Çünki o devirlerde, qadimiy devirlerde bu mesele turmay edi. Böyle ağır vaziyette degil edi. Ve men qoştım bir ibare, ata sözü. Bu atalar sözüni men er vaqıt derste aytam balalarğa. Balalarğa hitap etkende, yani olarğa, olarnen balam dep laf etem. Çünki balam desem, olarnıñ yüregine tesir ete. Betine birden baqa. Ya da aksine sert aytam, Ana tilinde laf etmeseñiz, başıñıznı coyarsız, dep aytam. Öyle etip, mına bu mesele ve qattı tura. Mına men ise Meydan radiosı açılğanda Qırımnı hatırlayım. O vaqıt til böyle radio mektebi ana tilimizde, televizion mektebi yoq edi ve biz özümiz em tilni ögrendik, em jurnalistika tarafından, e, Şevket ağa mına büyük iş yaptı, kerçekten de menim ilk ocam Şevket ağa desem de olacaq. O vaqıtları, Şevket ağa, nasıl etip biz becerdik, tilni böyle mot ettik? Bizler epimiz o devirde işke kelgen adamlar, epimiz hasta edik. Hasta edik işnen, hasta edik zenaatnen, hasta edik müitnen. İşte, bizim ömürimizge Radio Meydan yañğırap başlağan soñ, insanlar başladılar çeşit dalğalardan aramağa, qayerde, nede. Çünki 24 saat devamında ana tilimizde Yırlar yañğıray, muzıka yañğıray, insanlar laqırdı eteler, qonuşalar. İşte, o vaqtı çıqqan qaramanlarımız mına bugün endi siznen beraber serbest qonuşalar, añlaysızmı? Emine hanımlarnı aytam. Men aytmağa isteyim ki, o vaqıtler bizim komandamızdan kelgen ve qoşulğan insanlar, mına sen aytıp keçtiñ de, Dilâra Rustemova ya da Tamila hanım Abduveliyeva, aytıp keçmeye, Ridvan Halilov, Mustafa Ametov, işte olarnıñ episini, Elmaz Seytacıyeva, episi bu müitniñ içinde gece-kündüz yaşadılar. Olar fedakâr insanlar, birinciler ediler. Atta bizler, ana Emine hanım aytıp keçti, şimdi aynenilerini de, aynenilerini toplap birinci kere disk yaptıq. Men atta o evlât doğğan. Qadınlarğa barıp Borovskaya soqağında loqsahanege doğğan qırımtatarına bu ayneni disklerin hatıra olaraq bağışlağan edim. Aydı soñu Yeşil Yeşil ada restoranında bu diskniñ prezentatsiyasını yaptıq. Ediye hanım Müslimova, bu Köz ha Zarema Haridinova Közaydın mediası. E, işte, o vaqıt Bu mahsus böyle bir müitni deñiştirip, adamlarğa ediye olaraq berdik de, laqırdı etiñiz, ana-babalarıñız ayneninen yaşayışnı başlasınlar, künni başlasınlar. İşte, analarğa, şimdi aytıp keçtiñiz de, ayneni yırlağan ananı körmeyim, ağa. Çoq qorantalarğa baram, müit böyle, lâkin yoq. İşte, belkim böyle bir teşebbüske yarın-birisi kün iş adamları qoşulacaq da, beş-on kapik berecekler, bundan bir şeyni daa ziyade teşviqat etmek kerek. Aytıp keçti atalar sözleri, ebet, efsaneler, masallar, bir talay şeylerni bizler başqaca seslendirmek kerekmiz. Şimdi resurslarımız bar, episi mıtlaq dalğağa çıqmasa da, bugün çoq imkânlar bar, internetniñ onlarnen, yüzlernen belki imkânları bar. İşte olardan faydalanmaq kerekmiz. Bu yerde bu bir dane şeyni daa hatırlamağa isteyim. Bilesizmi, Mına, Armançıq balalar dergisi bar. İşte, balalar içün yazğan şiirler bar. Ocalarımız mahsus bu şeylerni teşviqat etip, bir metodik qullanmalar çıqaralar. Mahsus bu Ya ana-bab. Qaradeñiz prodakşnda ne qadar neleri bar, İşte, aytmağa isteyim, programmaları. bugün tekaran öz evlâdına saip çıqmağa istegen ananıñ, babanıñ fursatları pek çoq. Pek çoq. Tek faydalanmaq kerek, istek kerek, niyet kerek. Oğa, oğa yapmam, yapacam, men onı yapacam dese, demek başlaycaq. Men şimdiki vaziyette çoq yürmeyim, lâkin kimerde bir bu cemaat naqliyesinen faydalanam. Marşrutkalarğa minsem, Şevket ağa, yanımızğa kelseñiz, bir-eki bir şey aytsañız, deyler maña. Men de soñ olarnı tanımayım, olar meni tanıylar. Soñ yanlarına yavaştan baram, soñ olar tatarca bir şeyler ana tilimizde soraylar, men de cevap berem. Soñ yanımızda oturğan bir qadın maña keçenlerde, üç kün oldı, Govorite, pojaluysta, na ponâtnom dlâ nas yazıke. Ya govorю, izvinite, pojaluysta, mı govorim na yazıke etoy zemli. Kak eto tak? A vot tak, eto krımsko-tatarskiy yazık. Mı vse krımtsı i govorim na rodnom yazıke. A mı ne ponimayem. Men dedim, Otkroyte internet, vı vrode normalnaya jenşçina, kotoraya nemnoşko polzuется vsemi etimi resursami, otkroyte i posmotrite, çto iz sebâ predstavlâet krımsko-tatarskiy yazık sredi russkih. Çto oni delayut? Men 17 dane adam yazdım ruslarnı. İnternette episi bar, yüklegen, yükleseñiz baqarsız. Babuşkalar, qartanalar, bitalar, episileri, kimsi sögüne, kimsi yırlay, kimsi ağlay. İşte, cenkten evel bütün yabancılar ana tilimizde laqırdı ete ediler. Biz bugün 30 yıl oldı Qırımda yaşağanımız, biz ana tilinde laqırdı etip olamaymız. Ne qadar masqaralıq! Ebet, devlet, akimiyet, ükümet bizge bu şeyni yasaq etti. Siz aytıñız maña, bizim qarbaba bitalarımızğa, ana-babalarımızğa Özbekistanda yaşamağa, yaşağanda Qırım degen şeyni aytmağa, yazmağa yasaq etken ediler. Lâkin bizler epimiz Qırım delisi olıp keldik. Demek, bizim özümizniñ qolumızda, bizge ana-babalar siñdirdi de Vatan sevgisini. Ya biz niçün bu şeyni yapmaymız? Bu muqaddes şey. Bunı yapmağa mecburmız epimiz. Er yerde, gece-kündüz. İşte, bu yönelişte bizim çoqtan-çoq vazifelerimiz bar. Em ana-baba olaraq, em qarbaba-bita olaraq, em de umumen vatandaş olaraq. Çoq sağ oluñ, Şevket ağa. Elbette ki, bu büyük problemalarnı on beş-yigirmi daqqa, dört saat içinde biz muzakere etip olamaymız, amma esas şeylerni ebet añlatmaq kerekmiz. Ariza yazmaq, talap etmek, çünki kerçekten de biz ana tilimizni ayaq astına almamaq kerekmiz. E, yarın, a, anda yarım saat, bir saat o ne olacaq dep talap etmege istemeyim, irinmeyip talap etmek. Çoq sağ oluñız bugün kelgeniñiz içün. Sizge hayırlı künlerni tileymiz ve seyircilerimiz, men ise hatırlatam, bugün studiyamızda daa çoqtan-çoq musafirler olacaq. Onıñ içün marafonımız, Ana tili, Vatan tili marafonımız devam etmekte. Biz ile qalıñız. Men bir söz aytmağa isteyim bu yerde. Mümkün olsa, mümkünmi? Bizim fursattan faydalanıp, men endi çoq çıqmayım efirlerine, siz maña çoq çıqarmağa imkân bermeysiz. Lâkin men aytmağa isteyim, bu fursattan faydalanıp, Bizim çoq medialarımıznen beraber bağlı insanlar, meselâ, bu birinci leyhada Naciye Femi bar edi, Ridvan Halilovlar bar edi. İşte, bu insanlar bir çoq şeylerni şimdi de devam eteler. Maşşalla dep aytmağa isteyim olarğa. Bunen beraber ayrıca qayd etmege isteyim bizim çalğıcılarımıznı. Toy alıp barğan insanlarımıznı. Men olarnıñ bir danesiniñ adını aytmağa istemeyim, canlarını ağırtmağa istemeyim, lâkin qafalarını biraz deñiştirsinler toy alıp barıcılar. Çalğıcılar deñiştirsinler maqamların. Bizler Kavkaz lezginkalarınen ösmedik. Bizler yabancı avalarğa çıqıp vals-tals oynamadıq. Bizim özümizniñ avalarımız bar. Onı siñdirmek kerek em sanatımız, em medeniyetimiz, em vatanperver insanlarımız. Men bitirdim. Sağ oluñız. Bugün em çalğıcılarımız, em yırcılarımız olacaqlar. Men ise hatırlatam, bugün bizim studiyamızda Şevket ağa Memetov, jurnalist, Emine hanım Avamileva, adliyeci ve Emine hanım Üsein oca, şaire bulundılar. Aytqanım kibi, marafonımız devam etmekte. Biz ile qalıñız, çünki meraqlısı daa ögdedir. Daa bir meraqlı levha azırladıq, yani qırımtatar tilimiz aqqında 12 meraqlı faktnı bilmege tevsiye etemiz. Pek meraqlı. Buyurıñız. yollar, bitmezdi yollar, Sonsuzdı yollar, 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 bu yollar, Sevdigim kelmez yollar. Ay gidi yollar, uzundır yollar, Bitmezdi yollar, sonsuzdı yollar, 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 bu yollar, Sevdigim kelmez yollar. Çoq sağ oluñ. Allı da bollı şamatalı kelin, Yoldan keçtiñ, ah, aman, aman, Yanaqlarıñ qıp-qırmızılı, Şerbetmi içtiñ, oh, şerbetmi içtiñ? Yanaqlarıñ qıp-qırmızılı, Şerbetmi içtiñ, oh, şerbetmi içtiñ? İçtigimiz şerbet tatlı, Yedigimiz balnen qaymaq. Sen kimniñ civanısıñ, Er yeriñ oynar, of, er yeriñ oynar. Sen kimniñ civanısıñ, Er yeriñ oynar, of, er yeriñ oynar. Hey! Sen kimniñ civanısıñ, Er yeriñ oynar, of, er yeriñ oynar. Sen kimniñ civanısıñ, Er yeriñ oynar, of, er yeriñ oynar. Yayınımız devam etmekte, em de nenen devam etecek. İşte yaş istidatlı musafirler studiyamızda bulunalar. Tanış et. E, tanış etecem, lâkin ondan evel hatırlatam, biz canlı yayında bulunamız. Qoşulıñız! Bugün bazar künü, men eminim ki, em de avası böyle ve siz evde oturıp, marafonnı seyir etip, güzel-güzel raatlıq künlerini keçire bilesiñiz. QTV kanalında, Crimean Tatars Club saytınıñ içtimaiy ağlarında canlı seyir ete bilesiñiz. İşte, qoşulıñız, biz sizni bekleymiz. Ebet, ve unutmañız, saat on ekide tahminen biz testni yazacaqmız, oña da azırlıq köre bilesiñiz. Şimdi ise, Suleyman aytqanı kibi, yaş, faal, ana tilimizde güzel laf etken musafirlerimiz, Osman, resimci, ve Settar Absattarov. Hoş keldiñiz! Hoş keldiñiz! Selâm aleyküm! Nasılsıñız? Bir yoruqmız, ne ise, mına tantanalı bir kün. Osman Aqmescitli, e, Aqmescitte. Aqmescitniñ civarında, öyle. Settar ise Sudaqtan keldi. Sudaqtan yollar nasıl? Açıq? Açıldı yollar? Güzel ya, bu künleri açıldı. Sağ oluñız kelgeniñiz içün. Ve ilk sualim, ne içün Osman resimci? Ay, Allam, ya Rabbim, ne içün resimci? Çünki ressam unvanı o pek, öyle, men içün büyüktir, men oña daa yetişmedim, şunıñ içün resimci. Amma, mına, bir zamanları dey ediler, resimci sözü yoq eken. Baqtım da, Yusuf Bolat Alim romanında yazğan, resimci sözüni dört kere yazğan. Soñ, yaqında Yañı dünyanıñ baş müdiri Seyran Suleyman o ne dedi? Resimci sözü bar. O, böyle bir uydurmalı, amma bar eken. Ressam, yani professional bir şekilde resimci. Bilesiz, men onı illüstrator yerine qullanam, resimci sözüni. Çünki ressam o böyle öz başına mına yaptı resimni, boldı ketti. Men ise Resimni degil de, yani kartina degil de, men kitaplarnı resim etem. Men illüstratorım. Men metinnen beraber işimni yapam. Şunıñ içün resimci olsun böyle. Em de iç kimse artıq resimci yoq da bizde. Men daa birisini bilmeyim, yekânem, ne güzel. Sizni aslında böyle ressam olaraq, tenqitçi olaraq, bloger olaraq bilemiz. Settar ise oquy bir yerde, yañlışmasam. Oquyım, ya. Qayda? Universitette oquyım, KFU. Kim olacasıñ kelecekte? Landşaftnıy arhitektor olacam, inşallah. O, maşallah. Amma siz filolog degilsiñiz, lâkin ekiñiz de güzel ana tilimizde laf etesiñiz. Qorantadan, evden ögrendiñiz? Eyi, mağa anam tarif etken edi, men üç yaşına qadar, mına, bala bağçasına barmağance temiz ana tilinde laf ete edim. Amma ondan soñ vaziyetimiz deñişti, terbiyecilerimiz er şeyni Özcesini yapqanlar, boldı ketti. Amma, bilesizmi, öyle doquz yıl evel olıp keçken adiseler, olar ne yüz bergenler? Mına, birisi tamğa maşina içine asqan edi, ekincisi bayraq damın üstüne tiklete edi, üçüncisi ise ana tilinde laf etip başladı. Mına, meselâ, anam, men, biz evimizde Ana tilimizde laf etmek tırışamız. Mına doquz yıl devamında alâ bugün tınmaymız. Ruhiyatçılar buna ne degenler? Adam özüni böyle ruhiy taraftan qorçalay eken. Mına bu timsaller, olar bizni başqalarından, yabancılarından ayıralar eken. Mına, amma bilesizmi, qalpaqlar, fesler ipranıp olalar, soñ, bilmeyim, anavı bayraq yırtılıp qala, amma til o ebediyen qala. Şunı bilseñ, ögrenseñ, qullansañ, mıtlaqa başında qalır, ömüriñ soñki daqqaları qadar, öyle işte. Maşallah. Er kes bunı añlasa, ne de güzel olur edi. Settar. Men, men üçünci sınıfqa qadar tek ana tilimde laf ete edim. Mende de qorantamda, ailemde episi qırımtatarca laf ete. Mektepke baranda tek qırımtatarca, rusça asıl añlamay edim. Sınıfdaşlarım bardı bazı, kim qırımtatarca laf ete, ve olardan tek tozlaşa edim, çünki başqalarını añlamaydım. Soñ, büyügen soñ, soñra Sudaqta qorantañızda şiveni qullanasıñızmı? Şive, ya. Maşallah. Pek sevem men qorantada Laf etseñiz pek yahşı olur edi. Aslında bugün zevq ile diñler edim. E, men ise internet vastalarına keçmek ister edim. Bugünki künde internet vastası ile de ana tilimizni ögrenmek mümkün. Lâkin mına Osmannı biz çoqça böyle Tünevin men kirdim Instagramğa, yahşı etip ögrendim Osmannıñ saifesini. Ve bir sıra programmalarnı sen anda tenqit etesiñ. Em de Qara deñiz prodakşn studiyasınıñ proyektlerini. Asılında, mence, tenqitçi olmaq içün seniñ bir de bir bilgileriñ olmaq kerek. E, siz nasıl etip bu işni başladıñız? Bu, baqıñ, men eger öz zenaatımnen bağlı bir malümatnı baqıp çıqsam, tenqit etsem, men belesem, menim aqqım bar işte. Mına, resimci olaraq jurnalda çalışıp, men Armançıqnıñ ressamı olam, ekinci ressamı. Mına, demek, aqqım bar. Ve şundan bütün bu Nasıl deyim, merasimler başlandı. Mına, birincisi, baqqan olsañız, Tair ve Zore aqqında kitap aqqında men bir baqma videosını yapqan edim. Onıñ vörstkası nedir, onıñ cıltnıñ dizaynı nedir ve ilâhre. Mına. Amma bir qaç çıqıştan soñ añladım ki, mına bu cılt, resim, vörstka sözlerinden o qadar bezdim ki, daa bir saa almaq olmaymı? Baqıp çıqmaq. Bilmeyim. Soñ tüşündim, men neden oğraşım daa? Men neden daa meraqlanam? Tilnen meraqlanam. Ve Armançıq boyunca men maqaleler yazam da. Demek, tilnen bir parça oğraşam, o ne degeni bilem. Şunıñ içün atta mına bu endi til derslerine de köz taşladım. Ve amma anda Bir hususiyeti bar, men onda tenqitçi olaraq degil de, sadece seyirci olaraq baqam olarnı. Mına, men baqtım, endi teessuratlarnen paylaşam, öyle. Şunıñ içün buna ciddiy baqmaq kerekmey, eglence bir video olaraq baqmaq kerek. Amma adamlar, bilmeyim, darılalar. Çirkin bir... Darılalar. Belki biraz yımşaqça kerek tenqit etmege. Men bütün bar olğan, bilmeyim, muyam, nasıl deyim, yımşalığımnı alıp aytam, amma, bilmeyim, belki de betim hucur, belki de areketlerim hucur, er zaman da Yoq, betiñ küle. Lâkin sözleriñ bazı da keskin belki ola bile. Belki de. Amma bilesizmi, onsız olmaz. Bir parça intriga olmaq kerek. Men şimdi mulâyim-mulâyim laf etip, on daqqa içinde maqtap otursam, bunı kim baqacaq eken? Amma intriga olsa ve bir de bir zayıf yerlerini körsetsem, demek men yardım ete bilem. Eyi? Mına, ve böyleliknen daa bir qaç adamnı şu malümatqa, mına, til dersleri olsa olsun, olarğa daa bir qaç adamnı qoşmaq olam. Eger men, mına, baqıñ, böyle meraqlı bir şey, amma onı maqtamayıp, bir parça böyle mısqılap bersem, daa meraqlı olur, öyle. Yoq, asılında tenqit yahşı bir, tenqit etmek yahşı bir şey, em de faydalı bir şey, amma ne içündir halqımız buña nasıldır başqaca baqa. Halqımız bir şeylerni yapmağa tırışa ve eger de tenqit olsa, ebet, tenqit yahşı şey, lâkin ne içündir tez böyle ellerini tüşüre, soñ bir şey yapmağa istemey. Alışmadıq. Biz alışmadıq tenqitke. Ve atta bilesizmi, biz hey degen şeyni daa alışmadıq. Bizim nasıl bunen özüni tutmaq nasıl kerek, ne tüşünmek kerek daa ale bugün bilmeymiz. Ve tenqidimiz ğaliba o qadar az ki, o qadar az ki, er kes dey mına tenqidimiz Az. Aydı, yahşı. Ya ne içün ondan oğraşmaysıñız? Belki de şunıñ içün maña da tenqitçi dep başladılar. Çünki aslı mına ortalıqta tenqitçiler azlar, olarnı tapmaq qıyın. Ve şundan, alışmağanından adamlar mına Pek çoq darılalar, olmaycaq şeylerni uyduralar, amma, bilesizmi, aqıllı soyları olar ep aytqan sözümden bir de bir fayda alğanlar. Mına Qırım gazeti, bilesizmi, men anda bir zamanda bir baqma videosını yapqan edim, olarnıñ sıfatı aqqında. Olar da, vay anam, o qadar canları ağırı Ağırğanlar, bir talay şey yazğanlar menim aqqında, oqumadıñız, Men hatırlayım onı, ebet, eşitken edim. Balaban bir maqale yazğanlar, böyle, böyle, böyle çirkin adam, o qadar çoq küle, o qadar tilini kösterdi, o qadar hucur areketleri bar, o sağlam degil ve ilâhre. Amma neticesi, bugün de bugün Qırım gazetimiz, baqsañız, em saytımız, Aenkli bir saytımız bar. Onıñ bir parça mına serlevası, dizaynı deñişken. Men anda örnekleri çoq degen edim, şimdi baqsam örnekleri biraz azlaşqanlar. Çünki bu haber vastası, bilesizmi, bu, bilmeyim, medeniyet vastası degil de, olar mına siyaset aqqında yazalar, aman, anda o qadar Örnek, o qadar çiçekler bezetilgen, ne kerek o qadar şey? Yoq, mına bunı aytqan edim, qayd ete edim ve şimdi baqsam, biraz deñişti. Er kes endi Qırımnı, ve bilesizmi daa neler? İçtimaiy ağlarımızğa kirgenler. Mına bu 22-nci yıl devamında İçtimaiy ağlarımızda faal çalışalar. Ya bunıñ yolunıñ başında kim edi? Men edim. Maşşalla. Yani tenqit başlandı, yani devam ete bilesiñiz. Ardı gür olsun. Sağ olun, sağ olun. Ya sudaqlılar tenqitke nasıl baqalar? Nu, men yaş kibik, yaş bala kibik bu tenqitten pek oğraşmayım. Teran. Amma Settar faal qullana internetnen, e? Nelerni, siz bilmeyim, nelerni sevesiñiz baqmağa? Bizim qırımtatar blogerlerini, blogerleri nasıldır meraqlandıramı? Ebet, blogerleri baqayım. Blogerlerde, vot men ne seveyim, ya, blogerlerde? A, söylesem, neler İster edim, söyleyim. Mına çoqusı blogerler öz blogını tek qırımtatar tilinde, qırımtatar tili aqqında alıp baralar. Onı, onıñ ögretinüvine aktsent bereler. Rubrika, kurs, bir videolar, derslerden vastasınen ögreteler. Bu pek güzel, buna söz yoq. Amma ister edim ki, qırımtatar blogerleri öz blogını. Başqa mevzular aqqında, amma qırımtatar tilinde yüretseler, bu güzel olurdı. Meselâ, bir sport aqqında ya da aş-yemek, ya aşçılıq aqqında qırımtatarca, bu epşi qırımtatarca söyleseler, bunı ister edim. Amma qırımtatar tilimizde laf etken ya serbest laf etken adam az, nisbetten azca ve bu bir problem olmağa ola. Bizim halqımız içün. Amma siz kibi yaşlar da pek az, çünki bugün mına kirem internetke, yaşlarımız nenen meraqlana, bilmeyim, til desen olarnıñ çırayları sırtıla, e, olarğa meraqlı degil o, ana tili, bilmeyim, tasil, ne, olar bam-başqa şeylernen meraqlanalar. Nasıl etip, aslında, bu kibi mevzularğa olarnı celp ete bilemiz? Baqıñız, men bellesem, olarğa til aqqında demek kerekmey. Mına, kerçekten olar, bilmem, şu zaman mektepni hatırlaylar ve o zamandaki dersleriniñ qıyınlığı daima közüniñ ögünde çıqa. Mına, öyle olmasın, kene de mına Settar pek doğru ayta, bizge farqlı bir mevzular aqqında, amma ana tilimizde laf etmek kerek. Boldı ketti. Mına, Men, meselâ, Settar alâ bugün bilmey ğaliba, dizayn aqqında söz yürsetem. Ya da mına bizim soñki sefer men ne yazğan edim, Edip Emir beyimiz sanalaştırğan Bağçasaray çeşmesi spektaklini qoyğan edi. Mına şu spektakl aqqında laf etem. Amma til aqqında degil, o til aqqında iç de degil. Olarnıñ kostümleri ne, nasıl, asılında teatrımız nasıl sıfatta şimdi, mına böyle bir şeylerni açıqlayım. Ebet, sport aqqında, aşçılıq aqqında men laf etmeyim, amma başqaları bunı açıqlasalar yahşı olur. Mına böyle. Aslında mevzularımız pek çoq, mevzular pek çoq umumen. Mevzular ebet çoq. Birisi, misal olaraq, ana tilimizde, elbette ki, Aş pişirmege başlasa, qalğanları da aş pişirmege başlay. Birisi tilimiz aqqında laf etse, er kes tilnen oğraşmağa başlay. Yani, er bir bloger, aytsam yañlışmam, belki de özünen lâyıq bir şeyler tapsa, mevzular da çoq olacaq, em de blogerlerniñ de sayısı çoqlaşır, menim Yoq, fikrimce. blogerler çoq, lâkin ana tilimizde laf etken blogerler Bir qaç az. tanesi bar Bu endi başqa mevzu, bu endi Biz seyircilerniñ olayıq, ğaliba. sayısı. Siz ne olmaysıñız kerçekten? Siziñ ustalığıñız bayağı bar. Ne içün mına susıp oturasıñız? Men de baqtım siziñ içtimaiy ağıñıznı, bir şey yoqtır. Bir şey Sevile yoq, hanım, e. ne içün öyle? Biraz faalci olmaq kerek, belki de. Men de öyle tüşünem. Mına bu cemaat öz başına çezmez. Bunıñ bir, bilmeyim, intelligentsiya degen qatı çezmek kerektir. Böyle işte. Amma mına farqlı mevzular aqqında desek, men daima Seyahat delisi degen balanı hatırlayım. O, aslı til aqqında degil de, o tarih aqqında ve Çin medeniyeti, o altı yıl içinde, ğaliba, Çinde yaşağan edi, yani Kitay. Ve mına şunı açıqlay bile. O da meraqlı. Amma aşçılıq bilmeyim şimdi, aşçılıq kim aqqında ayta, bilmeyim. Qıdırmaq kerek, ğaliba öyle. Bilem de, Dilâra Tükâncı degen yırcımız bar, o muzıka aqqında ayta bile, bildire bile, onıñ bir qaç dereceleri bar. Amma, amma, mına, ne içün ya bizim yaş Nesilimiz iç te mına toqunmay, toqunmay şuna, qırımtatar blogcılığına. O meraqlı bir şekilde berilmey. Şimdiki zamanda metinni kim oquy eken? Metinni iç kimse oqumay, amma çoqusı metin olaraq, maqale olaraq çıqalar. Mence, bugün de bugün biz video şeklinde çıqmaq kerekmiz. Onı bayağı böyle şaqanen, memlernen toldurmaq kerekmiz ve belki de şundan meraq da doğurır. Böyle. Ne içündir, mına, men de içtimaiy ağlarda bulunam kimerde, Facebook olsun, Instagram olsun, ne içündir prosmotrlarnı aytsaq, yani seyircilerni sayısı ciddiy mevzular alsaq, kimse baqmay böyle şeylerni. Ne içün? Eger de şaqanen bağlı ya da külüşnen bağlı bir şeyler çıqarılsa, pek çoq baqalar bularnı. Ne, sebebi nede? Ne içün öyle? Siziñ fikiriñizce? Settar demeysiñmi bir şeyler? Settar belki bir şey aytar. Kelin Settar laf eteyik bir soñ. Yaş kibi deyim, gene de biz şeñ, şeñlik isteyik, arayıq. Nu, biz eşeñ kerek. Onsuz da problema çoq, Suleyman. Ebet. İsteyler kirip biraz böyle Mence, tatlanmağa. zemanimiz o qadar müşkül şimdi. Adamlar daa bizden, bloglerinden şunı eşitseler, daa çoq mına toqunacaqlar bu kederlerge, kederleycekler, kerekmey. Onıñ içün bir parça böyle göñül raatlığını qıdıralar. Qayda eken şaqa, qayda eken. Amma aktual bir mevzu açıqlansa, mına soñki sefer merkezde ğaliba mına Qırım ya qırımtatar mevzusı açıqlağan edi, ğayet ğaliba populâr olğan şeydir. Meraqlı mevzu, Eye, ebet. atta mına daa birisini hatırlayım, Mızmız aqay, o da buna bu meseleni açıqlağan edi. Kene de bayağı bir adam şunı baqqan, soñ bir talay izaat yazğan. Yani aktual meselelerni alsaq, em de, ebet, şaqanen bir parça ciddiy meseleni qarıştırsaq, adamlar buna daima baqarlar. Menim fikrim öyle işte. Yoq, tenqit olsa da baqalar, oquylar. Men, mence, bu da pek meraqlı. Onıñ içün, Osman bey, alğa. İyi, baqarıq. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Yazıq ki, musafirlerimizge ayırılğan vaqtımız endi soñuna kele yata. Qoşulğanıñız içün, öz fikriñizni bildirgeniñiz içün teşekkürler bildiremiz. İşiñizde qolaylıq tileymiz. Yoluñız er daim açıq olsun. Sayğılı dostlar, men ise hatırlatam, bugün bizim studiyamızda Osman Resimci ve Settar Absattarov bulundılar. Meraqlısı da ögde, daa çoq musafirler 100%, olacaqlar. meraqlısı da ögde. Eger de arañızda nasıldır bloger olmağa istegenler bar olsa, utanmayıp yapıñız bunı, eminmiz, er şey yahşı olur, em de ana tilimizde olsa, daa ne kerek? Ebet. Sayğılı dostlar, marafonımız devam etmekte. Canlı yayınğa qoşulıñız. Endi eger uyanğan olsañız, dört saat devamında biz bugün marafonımıznı alıp baramız. Biz ile qalıñız ve bizim, demek, programmamıznı meraqlı bir levha devam etmekte. Asılında tilimizni nasıl ögrene bilemiz, nasıl onıñ, bilmem, şekilleri bar, nasıl menbalarnıñ vastası ile aynı bu levhada bu aqta tafsilâtlıca ögrene bilemiz. Hayat çalğı taqımı, ondan evel güzelden güzel Afize hanım Kasara icra etti. Bizim marafonımız devam etmekte ve, Suleyman, canlı yayınımızğa ep qoşulalar vatandaşlarımız. Tekrardan epiñizni selâmlaymız. Sabalar hayır olsun deymiz ve Ana tili, Vatan tili marafonımıznı biz devam etemiz musafirlerimiznen. Em de nenen devam etmege ister edim. Şimdi bir, eki, üç degende bizim musafirlerimizni köreceksiñiz. Bir, eki, üç. Nasıl musafirler, sayğılı dostlar! Elbette ki, epimiz bularnı, bu insanlarnı yahşı bilemiz. Belli yırcımız, sevimli yırcımız, folklorcı Edip ağa Bağçasaraylı, Ukraina ve Qırımda nam qazanğan artist Afize Kasara ve folklornı terenden ögrengen yaş, lâkin ne qadar bilgili Refat bey İzzetov. Hoş keldiñiz! Hoş keldiñiz! Hoş buldıq! Nasılsıñız, keyfiñiz nasıl? Sabalar hayır olsun degende, başta kirgende qaveler burnumıza keldi, onıñ içün güzel keyfimiz. Buyurın. Pek güzel. Saba erte turdıq, planlarımız bar, azırlanıp keldik işte sizge musafirlikke. Doğru yaptıñız. Pek güzel, sağ oluñ. Asılında Ana tili künü bugün, Halqara ana tili künü. Bu künni biz bayram olaraq saya bilemizmi ya da? Kim başlaycaq? Buyurıñ. Buyurıñ siz. Men bilesem, bayram demek mümkün degil, çünki bizim tuvğan tilimiz, bizim tilimiz pek ağır vaziyette. Onıñ içün bu meseleni bilmeyim nasıl etip çezmek kerek. Bu meseleniñ üstünde er kes çalışmaq kerek. Ve, elbette, başlamaq kerek özümüzni qorantamızdan. Qoranta içinde bar qoranta başı. Apayına aytsa, Apay, balalarnı ögret, men de ögreteyim, lâkin ev içinde er kes laf etsin tatar tilinde. Soqaqqa çıqqanda ya mektepke barğanda mümkün türlü tilde, isteseñ ingliz tilinde, isteseñ rus tilinde laf etmege. Ya yaşlarımız nasıl tüşüneler? Bilesiñ, vaziyet elbette pek ağır, lâkin bu künni qayd etmemiz böyle bir müim işke isse qoşa, çünki bu daa bir kün, yılda daa bir kün biz bu tilge ürmetimizni ve bu tilin meselesini, problemalarını kene de ağızdan adamlarğa duydurğan kün ola. Ve bu kün İçinde eger bir-eki adam, yaş olsun, yaşlar çoqça ana tilini bilmey, eger bu meselege can bermege başlasa, eger bu kün hatırlatsa ki, ana tilimiz, bay tilimiz bar, ana tilimiz inkişaf etmek kerek, ana tilimizde laf etmek kerek ve bu künden başlap az-azdan adım-adım bu tilni ögrenmeye başlasa adamlar, elbette, Kelecekte bu büyük bir bayram olur bizim halqımız içün. Eger de milliy folklorımıznı alsaq, bu yırlarda o qadar til baylığı issetile, anda ibareler nasıl meraqlı ibareler. Folklor ve yırlarnıñ yardımı ile nasıldır tilimizni inkişaf etmek ve ögrenmek mümkünmi? Ebet, men bellesem mümkün, çünki, baqıñız, aslı da men mına eski türküleri çıqarğanda, çalışqanda, ebet, bazı bir sözler ola. Em yaşlıqta da ögrengende men oları ögrene edim, tamam İşitkenim kibi. Amma endi yaşım azçıq büyükçe olğanda ben, men añlamaya başladım u sözlerin manasını. Onıñ içün, ebette, folklordan mümkün ögrenmek, em de kerek ögrenmek, çünki eski türkülerde bazı böyle oborotlar var, şimdi qullanmayıq oları, amma Olar pek müim türküler, em de oları ögrenmek, em de bütün böyle qarıştırıp, qarıştırıp özüñe añlatmaq, em de özüñ añlağan soñ, ebet, onı yırlağanda seyircilere, halqa añlatmaq maqsat qoyasıñ. Onıñ içün dane-dane añlatıp sözlerni, Rustem ağamız er vaqıt ayta, sözlerin, türküniñ manasını ögrenip de, Tam original, natural şekilde köstermek. Çünki yaşlar ögreneler bu yazılardan, çekimlerden ögrenseler, doğru ögrenmek kerekler. Eskiden naz yırlandı, öyle de yırlamaq kerekler. Bu pek müim. Em de türkü degende mende aslı böyle Yaşayışta mına sabañız nas keçti, aytañız, nas başladı, nasıl başladı? Maña aman türkü kele, Saba erte tursam, çantamı alsam. Amma ağlaya-sızlaya değil de, küle-küle bugün programmaya qatıldıq. Evet. Çoq sağ oluñız. Asıl da bu bir, şimdi baqın, keçken zamanlarda qanlar devirine dalsaq, aslında bir kino çıqarmaq mümkün. Universitette oquğanda, yani olarnıñ şiirlerini, olarnıñ muzıkasını diñley edik. Şiirler aqqında aytsaq, siz aytıñız, aslında pek zengin tilimiz bar. Ne içün şimdi, misal olaraq, yaşlarımız arasında da şairler bar. Ne içün? Böyle sade şekilde yazıla şimdiki şiirler, menim fikirimce. Türküler, Türküler, şiirler sade tilnen qullana. Men seni sevem, sen meni sevesiñ, yağmur, kök, topraq. Ya bilgi olmağanı içün, onıñ içün. Buyurın. Bilgi yoqtır. Yaşlarda öz tilini bilmeseler, öyle ola da. Suleyman, sen aytqanday, men seni sevem, sen meni sevmeysiñ. Ana öyle ola. Yoq, sadece misal. Doğru, doğru. Öyle bir bay tilimiz, öyle bir unutılğan sözler, oborotlar bar. Çıñlar, maneler, ana ondan alıp qoşma türkülerge epsini mülkün yapma. Lâkin birinci öz tiliñni ögrenmek kereksiñ, bilmek kereksiñ. Em o tilde laf etmek, em fikirleriñ de tatar, qırımtatar fikirleri olmaq kerek. Refat beynen keçenleri qonuşqanda, Refat bey aytqan edi, bugünki künde biz milliy folklorımıznıñ aman-aman 30 fayızını saqlap qaldıq. Asılında biz nasıl etip bu işni yapa bilemiz, bilmem, nasıl etip bu folklornı çıqarmaq, tapmaq, araştırmaq, kimnen bağlı? Bir Refat bey, bir Edip ağa bu işni yapıp olamaz. Men er vaqıt aytam ki, çünki qartlarnı da çoq yazam, torunları olarğa diqqat bermeyler ve bu qartlar ketken soñ bütün bilgileri kete olarnen. Bizim vaziyetimiz bu tarafta bek ağır, neçün? Çünki bizim yañ qurulğan mına ilimlerimiz, yigirminci, 30 seneleri, episi yoq oldı, sürgünlik keçken, sürgünlik olğan soñ. Ve biz mına bu nesilden nesilge keçken bilgiler, mına köy aqqında, til aqqında, şive aqqında, kim türkü yırlay edi köyde, nasıl lokal türküler bar edi, o episi coyuldı. Çünki anda birinci on, on beş yıl asıl da adamlar baş kötermeyip çalışa edi. Soñ ise öyle bir Halqlar dağılmağa başladı, tekaran öyle bir qorantalar qurmaq, balaların kötermek, er vaqıt mına böyle ağır taqdirimizde, ağır yaşayışımızda çalıştıq. Ve bugünki künde bir-eki dane mına qartlar qaldı, kim daa sürgünlikke endi On dört, on beş yaşlarında çıqqan olsa, o adamlar endi yüzge yaqın, o yaşları pek büyük. Ve böyle vaziyette, elbette, anda sürgünlikte birinci yılları qartlar, er şeyni bilgen qartlar ölgenleri ve soñ olardan kelecek nesilge bilgileri keçmemeleri mına bizni bu vaziyette qaldırdı. Endi tek bir Çaremiz bar, endi qalğan adamlardan bu şeylerni toplamaq, çünki mına tilniñ bir öyle zenginligi bar ki, mına çoqusı daa ana tilinde bekim laf eterler, amma şive ketse, mına qartlarnen şiveler ketse, onı endi ğayrıdan tiklemeye pek zor, çünki bizde bu dialektologiya degen şey, o da pek qurulmadı, öyle temelli qurulmadı. Ana, eger qartlardan balı, bek bek quvanam, mına, canlı tilini eşitkende, torunlardan, menden yaş balalardan o canlı tilni eşitkende, bilem ki, olar da balalarına onı aşlar, kene de nesilden o til artar. Amma eger bu kene de bugünki künümizde Qaçıncı sefer endi nesilden nesilge bu tilimiz, bu türkülerimiz, bu manelerimiz, bu oyun avalarımız, er şeyimiz eger keçmese, başqa endi çaremiz yoq. Çünki bir qaç yıldan soñ, men onı bir qaç kere aytqan edim, tek Özbekistannı hatırlağan adamlar olur. Ve o, o bizim halqımızğa iç bir fayda etmez. Özbek halqına fayda eter, bilerler, qayda ne turdı, qayda ne dayın bayramlar keçirdi, ne, amma bizge endi o inkişaf etmege çare bermez ve bugün er şeyni bugün yapmaq kerek, yarınğa qaldırmayıp. Em bizge qoşulıp bu tarafta, bu işte çalışmağa kerek. Mına sen de, Afize de sanada yırlap. Men de mına yañı çalğı taqımını dünya ketirdik, Variyet degen. Biz tek mına eski unutılğan avalarnı, türkülerni isteyik icra etmege, köstermege adamlarğa. Olar bilmeyler bu türkülerni, olar bilmeyler bu avalarnı. Biz de kimerde bir birinci kere eşitemiz olarnı. Ana olarnı, olarnen bizge tanıştırmaq kerek bütün seyircilerimizni, bütün qırımtatar halqımıznı. Men keçenleri oldım Variyet ansambliniñ kontsertinde ve anda kerçekten de ilk sefer böyle eşitken yırlar yañğıradı. Yani siz eskiden daa yañğıramağan yırlarnı tapıp icra etesiñiz. E, daa qoy soylarını daa yırlamadıq, çünki Adamlar qoşulmaq istemedik. Hayırlı olsun, kerçek premyeranız da hayırlı olsun. Allah razı olsun, sağ oluñız. Refat bey diñledimi, eşittimi? Daa yazıq ki, qoşulma yetiştirmedim, amma qısmet etse, mıtlaq. Bağçasarayda davet eterik. Bir reklama yapayıq, ne vaqıt olacaq, ne yerde olacaq? Daa bilmeyim, daa belli degil, ma şimdi o taraftan, o tarafta çalışmaq kerek işte. Aytarsız. Ebet, ebet. Asılında, mına, yaşlarımıznı alsaq, nasıl etip, men böyle duyam ki, olarnıñ çoqusı bugün folklornen meraqlanmaylar, böyle kontsertlernen çoq meraqlan, nasıl etip biz celp ete bilemiz, nasıl etip olarğa sevgi aşlay bilemiz? Mümkün olsa men aytayım, Sevilâ hanım. Şimdi kirgende salona Bizim jurnalistimiz çıqışta bulunğan edi ve Şevket ağa, ve onıñ aytqan sözüne diqqat ettim. Demek, biz büyük bir diqqatnen toy merasimlerine, alıp barıcılarına, ustalarğa, Oyuncılarğa, e, episi insanlar, mına toyda, cıyınlarda çalışqan, iştirak etken insanlarğa diqqat etmek kerekik. Çünki, baqıñız, bazı bir alıp barıcıler rusça, tatarca başlar, belkim bir şapkasını aytar toyun başında, soñ pat-a-gut rusça, añlaysızmı? Soñ Böyle bir, nasıl aytayım men, halqımıznıñ böyle bir merametligimi, men nasıl aytayım, başqa yabancı milletler, e, başqa yabancı milletler var eken de, dostlarımı tam, bilmeyim, işte çalışqan birlikte insanlar, olar añlamazlar. Men deyim, añlamaya istesen, istegen añlar. Qırımtatarca devamlı alıp barılmaq kerek. Bilmeyim, Evelden, cenkten evel, sürgünlikten evel, aslı biz köçkende bir o yılları bir qartana bitaynen, rus bitayı, böyle çarda selâmlaşıp laf etken edim. Adı, adını hatırlamayım, amma dey, oy, govorit, menim dostlarım episi tatar edi, sürgünlik olğanda men pek netedim, tesir keledi oña, Çünki olar episi laf etediler tatarca. Rusı, başqa milleti bilmeyim, episi tatarca laf etediler. Şimdi bu zamanda bir talay radio, televizionlar, şeyler, kitaplar olğanda neçün laf etmeye istemeyler? Em özü de, bilesizmi, qartlar bile bozalar, aytsam olacaq. Bazı bir bitay torunımı, küçük oğlumı, bilmeyim, işte patagut rusça aytam da, idi suda, paydi, bilesizmi, çirkin işitile böyle, em özü de aktsenti bar. Aktsenti de bar, e. Men kimerde bir, bilesizmi, endi bir zıtıma tiyse, men böyle Bekim böyle, nasıl aytayım, qattı aytam, Ya siz neçün tatarca laf etmeysiz? Bile, bir qızımnen varğan edik büyük tükânğa, şey, Lozovoy tarafta, orada Bestsen degen bir tükân var. Kirdik anda, ebet, bu köy yeri. Biz gezemiz böyle prilavkalar arasında, vitrinalar arasında. Baqsam, bir tatar balacığı, küçük. Anesi, anası o taraftan qıçıra, Ahtem, idi suda, dep ayta. Men Esmaya deyim, Baq, betinden belli tatar olğanı. Bet sımasından, işte, bilmeyim. Böyle dükâna kirip de balasınen rusça laf ete. Neden qorqa? Neden çekine? İdi suda dep aytıp, men aylandım, böyle derdim tuttı menim, men aytam. Ahtemçik, ya siz Ahtemnen neçün ana tilde qonuşmaysız? dep ayttım böyle. Bir bile maña qıyış baqtı, em özü de yaş apay, bir 30, 35 yaşında qadar, köy, köy apayı. Men deyim, ya biz laf etmesek, siz laf etmeseñiz, kim laf etecek? Ruslar laf etecekmi? Ya çekinesiz rusların ögüne öz tiliñizde balañıza bir şeyler aytmaya? O maña qıyış baqtı, ebet, amma men sessiz qalıp olamadım o asırde. Böyle mesele bar. Soñ yaş analar, bilesizmi, men er vaqıt aytam, bilesiz, bilmeysiz, na bıtovom urovne, otur, yat, kel, tur, bilmeyim, ayneni, balaya üç yaşınacek kerek siñdirmek ana tili sevgisini, o şey, onı Nasıl aytayım, onı vpitıvayet v sebâ, o qala miyinde. Onıñ içün böyle bir meseleler, qattı ciddiy meseleler bar, yazıq ki. Kene de aile, mına ne içün Aile, Refat, o aile. pek güzel laf ete ana tilimizde. Er şey aileden ebet ola, aileden başlana. Em de aileden, anadan başla, başlana. Ana bu sevgiyi aşlatmasa balaya, Başqa kimse aşlatmaz. Neçün ana tili deyler? Anadan episi. Anadan. Baba varır, çalışır, ana balayı ozğarar, bala bağçasınamı, mektebemi, oqulğamı, aqşam, saba, gece ana var yanında. Onıñ içün tek anadan. İlâcı bir evde laf etmektir. Rejissörımız ayta ki, anda diger odamızda yavaş-yavaş endi musafirlerimiz toplanalar, online testni yazmaq içün. Olarğa da diqqat ayırmaq ve köstermek ister edik. Mına, köremiz ki, çünki tezden biz online diktantımıznı yazacaqmız. Mına, köresiñ, Suleyman, ne qadar Ebet, musafirlerimiz selâmlaymız olarnı, toplanalar. hoş keldiñiz dep aytamız. Ve sizler de, sayğılı seyircilerimiz, ümüt etemiz ki, qalemleriñizni, kâğıtlarıñıznı endi azırlağandırsıñız. Bizim böyle elektron qutumızğa olarnı on beş daqqa devamında siz yollamaq kereksiñiz. Yani olarnı on beş daqqadan soñ endi kimse teşkermeycek. Şu on beş daqqa içinde kelgen testlerni bizde Emine hanım teşkerecek, baqacaq ve marafonnıñ soñunda siz neticelerni, ğaliplerni ögrene bilesiñiz. Biz ise folklor meselesini devam etmek ister edim. Mına, Emine hanım mında ayttı ki, evelleri böyle ana tili ile bağlı atalar sözlerini o tapıp olamadı, çünki bu problema degil edi evelleri. Evelleri eger mına terence dalsaq, nege çoqça halqımız diqqat ayıra edi, nasıl meselelerge, nasıl problemalarğa, folklorda, yırlarda ne is etile? Sürgünlikten evel. Bu, bizim yırlarımızın böyle teren bir biñyıllıq tarihı bar ve elbette yırların çeşitleri bar. Yırlarda çoqusı adamlar özün yaşayışından, duyğusından, ne yaşağan yeriniñ sevgisinden, O öyle şeylerden añlatıla, añlata edi. Ve bundan da ğayrı çoqusı tarihiy türkülerimiz bar. Bu özümizin böyle Ornıñ yolu meselâ, tapqanlarnıñ zamanında askerlerimiz daa olğanda, Orğa barğanda öyle bir evelki marşlarımız da, bizim milliy marşlarımız kibi şeyler, olar da bar edi. Elbette ki, ana tili meselesi turmay edi, çünki Qırımda bizden ğayrı bütün qomşu halqlarımız biznen beraber yaşağan, episi bizim tilimizde laf ete edi, bizim türkülerimizni yırlay edi, bizim aşlarımıznı pişire edi. Biznen beraber qolum-qomşu otura edik ve tilimizin öyle bir qıymeti bar edi ki, bu tilnen mından tap Qıtayğacık barmağa mümkün edi, çünki soydaş halqlar bu tilni añlay ediler ve ükümetimizin başqa qomşu memleketlerge de tili tilni keçire edi. Bu mesele sürgünlikkecik öyle yaşadı, çünki çoq sefer eşitem, nemseler de bizim tilimizde laf ete edi dey ediler, qomşularımız 50% grek olsa, meselâ, mına Şüri köyünde ekige bölüngen grekler edi, yañı grekler, olar az degil edi o köyde, amma ep bir qırımtatarca laf ete edi, olarğa bu asıl da zor kelmey edi. Onıñ içün, elbette, ana tili meselesi o vaqıt öyle turmay edi. Bu mesele ilk turğan vaqtı, o, on doquzıncı asırnıñ soñu, mına, birinci bu meselede qarma-qarışıq tilde yazğan 1918 senesi Odabaş edi, Abibulla Odabaş. O mısqıllay edi öyle lafnı. Onıñ bir maqalesi bar. Bir adam Türkiyeden kelgen türkçe qarıştırğanı qavehanege. Bir adam Rusiyede mektep bitirgen. Ana o, onı oqusañ, bugünki kün köresiñ. Znaçit, siz öyle aytasız, endi tap o vaqıt öyle, öyle yazılğan anda. Ve o, bu meseleni köterip, o mısqıllay edi. Bu adamlar, halq, anda toplanğan halq, bu ekisi bir-birini añlamay. Birisi osmancı, osmanlıca qoşa, birisi patagut rusça qoşa. Ana olar ekisi bek, bek aqıllı adamlar dep. Soñ bir dane qart keldi de ayta, ana, Bir tegine tilde laf etiñ, añlayıq da, bir-biriñizni añlamayız, biz dep sizni añlamaymız, dep. Ana, işte, o vaqıt bu mesele ilk peyda oldı ve ket-kete bu vaziyetimiz yamanlaşa. Onıñ içün bu bizim türkülerimizde Mına, böyle bir şey, mesele köterildi ki, ne içün şimdi sade tilde yazıla? Çünki sade, tek sade til yaşay. Mına, ilk sefer bizim şiiriyetimiz yüz yılğa qırıldı, uruldı, devletimiz yıqılğanda, eski türküler, eski şairlerden qalğan türküler yüksek tilde, böyle bir O vaqıt endi qullanılmağan tilde öyle yaşadı, amma yañı şeyler doğmadı. Çünki yañı şeyler doğmaq içün cemiyet kerek. Mına, yigirmi, 50 dane adam oturıp, bu güzel tilde, yüksek tilde laf etse, soñ bu tilde türkü de doğar, yañı şiirler de doğar. Amma eger adamlar endi Tek mına bu sade şiirlerni bilse, o sade şiirlerni de bir toplap-toplap türküler yazarlar, şiirler yazarlar, çünki olarnıñ bu nemesi, cemiyeti yoq, anda ögrenecek, bir-birine bilgi qatacaq cemiyeti yoq. Em de yañı türküler yazmaq içün bilgi kerek. Bilgi kerek, çünki mana şimdi yaşlar yazalar türküler, lâkin olar Özleri tilni bilmeyler, olar işanalar şairge. Şair ise muzıkanı bilmey. Çünki ne şair ve anı rusça aytqanı poet-pesnik o bam-başqa zenaatlar. Tilde özüni er bir sözde özüniñ urğuları bar. Ve muzıkada da silnaya dolya degen şey bar, otnositelno silnaya dolya. Ana olar Bir-birine kelmek kerekler, sovpadat dolžnı. Soñ er şey añlaşıla. Ana o tarafnı baqmaylar. Men de qoşmaqdan isteyim, Edip ağa, mına tamam bu muzıka tarafına bestekârlarımız var. İşte, böyle lübitelskiy soyları da var, lübitel, nasıl deydi tatarca? Aveskâr. Aveskâr. Aveskârlar da var, yazğan muzıkalar, şey, yırlar. Amma baqıñ, bazı yırları deñeyim, yañı yazılğan. Al tatar sözlerini, sade olsa da, tatar sözlerini içinden al, tamam. Amerikalı ya Avropalı. Tamam, bunı aytacaq edim. Çünki muzıka, türkü yazmaq içün folklorı bilmek kerek, temelden. Çünki onıñ, bizim folklorımız özelligi bar. Eger o özelligi Bu sovremennıy türkülere keçirmesen, oborotları, şiycikleri, bilmeyim, forşlagi, soñ o nasıl tatar türküsi olacaq, qırımtatar? Vot onı aytmaq istedim. Öz melizmatikası bar, Mına Edip öz ağanıñ ebet qanunları yırları bar. o bam-başqa, çünki Edip ağa folklorı bile, temelini bile, onıñ içün yırlar da aynı bile tatar Yırları. Estrada, Yañı estrada tatar estrada da, yırları. Onı estrada, aytmaq istedim. ya da folklor, ya da estrada türkülerini yazsañ, folklornı bilseñ, mülkün estradanı büyük basamaqqa kötermege mülkün. Lâkin onı bilmeseñ, endi yahşı, seniñ aranjirovkañ yahşı, lâkin özü, türkü, onıñ ne manası bar, ne sözleri yahşı, mana sen aytqanday. Men seni sevem, sen meni sevesiñ. Öyle türküler bar. Endi öyle ibare qaldı. Men seni sevem, sen meni sevesiñ. Bilgi, eñ esas bilgi. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün, kerçekten de büyükten-büyük iş yapasıñız. Siz kibi insanlar, bestekârlar, aveskârlar, yırcılar çoqça olsun ve işiñizde Allah yardımcı olsun. Çoq sağ oluñız bugün kelgeniñiz içün. Allah razı olsun. Ebet, qısmet etse, kelecek yayınlarda sizni körmege pek memnün olacaqmız. İşleriñiz qolay kelsin. Sayılı dostlar, toyumız devam ete ve şimdi bir daqqaçıq diqqat! Kelin ve kiyev, Elmira ve Nalband, Nalband ve Elmiranı hayırlamaq içün bizler şimdi bu yerge ürmetli güzel şaatımız Sevilâ hanım ve aqayı Ebazer beyni davet etemiz. Alğışlar, keliñiz bu yerçikke! Bu güzel daqqalarnı hatıramızda qaldırmaq içün kameramız çalışa, atta fursatıñız bar, ana-babalarımız da hayırlamağa. Buyurıñ. Elmiroçka, canoçka moya, ya tak rada za tebâ! Ebazer, kel mında! Elmira ve Nalband, bu ömürde samoye glavnoye sevmege bir-biriñizni i vzaimoponimaniye. Siziñ, kak skazat, ştobu vaş oçaq sönmesin. Elmiroçka, canoçka, sestriçka moya, ya tebâ tak lüblü. Toy ne vaqıt bitecek? Balar, bundan soñ tort on bir buçuqta bitirerik. Ey, podojdi, Elmiroçka, Efendim? Emce. Musaade etseñiz, men de eki laf aytayım anau cemaatqa. Maşallah vam vsem! Ondan soñ Zoya Mirzoyeva yırlaycaq. Kiyevin dayısı olam da men. Emce, O yağın bilem. Emce, ne yapasıñ? Bil, biz onı v obidu ne dadim, añladıñmı? Berse mında mikrofonını. Ya, bayağı yabancı tilde ayttı bu yaşlar. Muhterem cemaat, men seni ta Uzbekistandan bilem ve özümi pek bahtlı sayayım, bugün bu yerde olğanım içün. Nalband ve Elmira, Allah qısmet etse, anau taydayın atnıñ izlerinden kitecekler. Ana tilimizde, bizim aenkli, tuvğan ana tilimizde olar laf etip, olar da inşalla onı saqlap, balalarına da saqlap bererler inşalla. Doğrumı? Endi, Nalband, Elmira, Elmira edimi? Elmira. Bir de bir, bir söz sizge bar, bir tursañızçı, bir daqqaçıqqa. Qana, yaşlar, bir Bir turıñız da deyim sizge, bir turıñ, bir muracaatım, bir tilegim sizge bar. Molodıy, vstante, pojalsta. Ya, Vetanımıza siz kibi yaş, dülber, körümli qorantalar saip çıqmaq kerekler. Añlaysızmı bunı? Qanda ketesiz siz? A, Nalband, alo. Baba, Amerikaya ketecekler. Qanda? Amerikaya. Ne? Yahşı. Kitesizmi? Ay, kitseñiz, kitiñ, yoluñız açıq. Amma, yaşlar, unutmañız, bu Vetan siziñki, bu Qırım siziñki, yaşlar, bu ana tilimiz siziñki, yaşatıñız, unutmañız bunı. Nalband, men deyim, unutma. Ne zabıvayte, ya govorю. Glavnoye, pidžak ne zabıtь. Spasibo. Em külünçli, em de ağlamaq kerekmiz. Ebet, a. Belki de. Unutmañız, yaşatıñız, demek, ana tilimizni. Aynı bunen oğraşamız şu daqqaları ve ürmetli, qıymetli ocalarımız studiyamızğa buyurdılar. Qırım federal universitetiniñ dotsenti, edebiyatşınas Şevket ağa Yunusov ve, elbette ki, Eski Qırım milliy mektebiniñ şerefli müdiri Ayşe hanım Çabanova. Hoş keldiñiz! Hoş keldiñiz! Nasılsıñız? Keyfiñiz nasıl? Şükürler olsun. Yavaş Bugünki yavaş yetip künni keldik. bayram olaraq sayasıñızmı ya da problemağa daa bir diqqat çekmek içün bir fırsatmı bu kün? Ayşe oca, buyurıñız, siz büyükçesiz. Menimce, bayram olur dep is etmek kerekmiz, amma, ebette, problemalar da çoq, olarnı da unutmayıp, onlarnıñ üstünden de çalışmaq kerekmiz. Biz yapacaq işni bir kimse etmez, bu bizim ana tilimiz, ana tilimiz olğan soñ, er bir insan özüne men kimim, men milletime ne yaptım, ne yapa bildim, ne yapacam ögümde, evlâtlarımnı nasıl yetiştirecem, bu, böyle fikir er bir insan, demek, er bir vatandaşımız öz-özüne verse, menimce, biz ilerleriq ve Ana tili künü tek böyle subetler keçirmek de, belki yırlar, oyunlar etip şeñ keçiriq dep tüşünem. Öyle de demek mümkün, böyle de demek mümkün. Bir taraftan til künü, şerefli kün. Nerde bizim ana tilimiz yañğırasa, o menim bağçamdır, o menim bağımdır, raatlanğan, yani göñlüm, yüregim ösken bir nedir. Amma aynı zamanda, şimdi eslice soyları laf etkende, yaşça soyları tek selâm aleykum Emiyet berdiñiz, selâm aleyküm de degil, selâm aleykümnen sıñırlansalar, ebet, mına bu bayram tekaran bir başqa tüsün alğandayın ola. Şunıñ içün bu taraftan bizge daa küreşmek, çalışmaqlar, sabır kerek. Men biraz qıyaslamaq ister edim, ana tilimizni ağır hastahanede yatqan ağır hastanen qıyaslay bilemizmi? Belki de endi reanimatsiyağa onı keçirmek kerek. Siz, ocalar olaraq, bu aqta ne aytırsıñız? Menimce, ağır hastanen de qıyas etmege mülkün, em qıyas da etemiz. Çünki 30 yıl evelsi Qırımğa döngen vaqıtte, bir şeyler olmağan vaqıtte, kitaplar yoq, böyle mana Qaradeñiz prodakşn nesi yoq, bir şey olmağan taqdirde kene sınıflar açıla edi, Mektepler açıla edi, amma ilerlep de adım ögge alıp olamayıq. Şu on beş mektep açıldı milliy, tek öyle de qaldı. Ve, ebette, qanunlarğa egertim bir köz taşlasaq, qanunlarda aqımız bar. Amma o qanunlarnen faydalanıp da sınıflar açmağa, balalar bağçasında gruppalar açmağa, açılğan mekteplerde ana müitini er, er Er daqa, er kün inkişaf etmege, o zaman, menimce, biz tilimizni qurtarırıq. Hastalarnı reanimatsiyada qurtarsalar, biz de böyle çalışsaq, qurtarırıq. Mına jurnallar bar, balalarğa Armançıq jurnalı olsun, gazetalarımız bar, Qırım gazetası, Yañı dünya olsun, olarda da balalarğa ayrı saifeler berile, ayrı saifelerde balalarğa meraqlı şeyler, resimler olsun, Çeşit masallar olsun, ikâyeler olsun, demek, er şey bar, amma istek, menimce, yoq. Bunı etmesek, demek, öz elimiznen öz tilimizni ğayıp etecekmiz. Amma tili olmağan halqnıñ millet olaraq bir vaqıt özümizni saqlap olamaq. Menim içün er bir insan, er bir qırımtatarı özüniñ ailesinden başlap er şeyni yapmaq kerek. Pek çoq kitapçıqlar bar. Misal olaraq, Mayre oca Mamutova pek belli böyle meraqlı kitaplar balalar içün. Nasıl qonuşmaq kerek, nasıl laf etmek kerek, evde olsun, çeşit, çeşit-çeşit mevzularnen bağlı pek çoq kitaplarnı derc etti. Er şey Ana, baba, ana, babalarnen bağlı. Bazı vaqıtleri eşite edik, qırımtatar milliy mektebinde oqusa, qayda oquycaq, ne yapacaq? Misal olaraq, bizim Eski Qırım milliy mektebinde endi biñden ziyade mezunlar çıqtı. O mezunlarnıñ asıl dünya baqışı başqa. Olar qayda yaşaylar, neçün mında yaşaylar, olar onı añlaylar. Olarnıñ olar böyle özlerini milliy mektepte, müitte terbiye alğan balalar Vatanını sever, tilini de sever, balalarını da endi qollarından tutıp öz milliy mekteplerine ketire. Mana böyle etip er Qırımımıznıñ, Qırımı, Vatanımıznıñ er bir köyünde, er bir şeerinde,. Er bir ailede böyle yanaşsaq, hastalıqtan tilimizni qurtarırıq, inşallah. Şevket oca. Siz aytasız şimdi, men de bu şeyge özüm nazarımnen baqam, belli bir manada hastamız. Belli bir manada hastamız, çünki Bu efirimizni şimdi baqsa, şu tilnen dertli insanlar daa ziyade baqadırlar. Baqmağan soylarnı sen çöküçnen ur, bileyim, ne deyler, buldozernen çekip ketir, olamasa olamaz, çünki o başqa tarafqa dalğan. Şimdi böyle der eken, mına bu 1924-te Bizim Qırım türkiy cumhuriyetler arasında birinci olıp mına bu imlâ elifbe konferentsiyasını keçire daa. Mına bu esli-başlı eski müneverler, soñ yaşça soylar, episi qoşulışıp, şunı bir yaqadan baş çıqarıp, tilimiz qayda kete, ne olacaq, ana aqılıñızda da mına bu latin elifbesi, arap elifbesinen buña keçmek, soñ ileride belkim kirilceni taqacaqlar bizge, mına bu taqım meseleler baqıla da. Soñ, muayyen bir tecribe qazanğanımızdan soñ, endi aynı şu senesi, 24 senesi, Bekir Çobanzadeniñ Bakuda Türk-tatar lisaniyatına medhal dey, yani edebiyat, tilşınaslıqqa kiriş degen manada añlamaq kerek medhalnı. Soñ anda böyle bir sual qoyula, mına bu tilimizniñ bugün de bugün mına böyle bir alda qalayatqanınıñ sebeplerini nede köresiz degen manada. Bunıñ üç sebebi bar dey. Birincisi, demek, iqtisadiy, ilmiy, bu taqım institutsiyalarımıznıñ yavaş-yavaş yoq olıp keteyatqanı, bizge tilce, añca yaqın olğan devletlerniñ devrilmesi, mahv etilmesi, yavaş-yavaş yoq olıp, milliy statusı olğan dayın devletler o nede qalmayıp, endi başqa tüs alayata, añlaysız qaysı nede olğanı. Ve üçünci sebebi, yavaş-yavaş bizge yat kelgen, ters olğan medeniyetlerge yavaş-yavaş kirip keteyatqanımız. Mına, bunı başqaca etip aytacaq olsaq, komitetniñ başında birisi turamı? Direktormı? Ocamı? Ekimmi? Şimdi çıqqanda güzel-güzel, ay, ay ana tilinde laf etip olsa da, ve mına bular, baqsa sen deseler. Ve qaytsalar. Ya biz bala ekenimizde biz içün eşite edik de, şu oca sizlerniñ asla başqa neñiz bar. Şimdi öyle maallede yaşar eken, bizim bir Gülzar tamız bar edi, Alla rahmetli olsun. Babası kelse, onıñ bir hususiyeti bar, dumanlatmağa seve edi. Bu da oña yaraşa edi da, mına portretine güzel bir hususiyetler qoşa. Ayağını ayaq üstüne qoyar ya da bağdaş qurar da ve dumanlata-dumanlata aytar, soñ anam, babam, bitalarımız qaytqan soñ, amma da laf ete anav adam, men, baqsa sen tilni, ağzıñ açıla qala. Olar aytqan sayın biz de soñ anav tilimizge daa ziyade meyil berecegimiz kele edi. Ğaliba mına bu şu ters bir qıya, kosvennıy, yolnen bizge tesir etkendirler de, biz anav şeyni daa sarıp oldıq. Eger mına bu şeyni yapmasa olar, Hornada da bu şey olmasa, Qaç kapik? Men daa devam etecem, şimdi baqıñız. Men çare tapqanımnen bu şeyni urğulap alam. Gasprinskiyniñ Acınıñ feraseti degen bir ikâyeçigi bar. Bu qadarçıq bir ikâye, amma ne qadar felsefe bar içinde. Şimdi, qorandada ösken üç ağa-qardaştan eñ büyügi acılıq yolunı tuta da, ve bayağı bir vaqıt keçken soñ, bugünki poyezdlar, uçaqlar, bilmem bir şeyler yoq, aylar, yıllar kerek şimdi. Qaytıp kelse, qardaşları endi evlengenler, balalı-çağalı olğanlar. Soñ mına balaçıqlar kelip, aman emcesini qarşılaylar. Hoş keldiñiz, selâm, kelâm, o yaq, bu yaq. Bu da soñ ana bahşışçıqlarnı bergen soñ, tizine oturta da, Adıñ nedir, balam? Öyledir, böyledir, laf ete de, Aydı, barıñız, egleniñiz tekaran, dep olar çıqıp ketkenlerinden soñ, bu şu acılıqtan qaytqanı, Kelinleriñizniñ maşalası bar eken, dey. Oba! dep ana küçükleri bir-birine baqışalar. Ya ağa, siz körmediñiz de o kelinlerimizni? Yeter ki, balalarıñıznı kördim, dey. Anası qaysı tarafqa ketse, balalar da o tarafqa ketecekler da. Ana sizge tel vaziyeti. Evet. Aytalar ki, bugünki künde ocalar yetişmey, e, dep aytalar. Universitetke bugün oqumağa kirgen talebelerniñ, studentlerniñ sayısı arta ya da aksine? Bu prestij saymaylarmı? Ne içün öyle ola? Ebet, alğan zenaatnıñ arqasında ötmek turmaq kerektir. Ötmek turğan soñ adam başqa ihtiyacı bar, ev quracaq, bala köterecek, bir şey etecek. Ocalıq nesi bugün kötermey, o meselelerni al etmey, çezmey. Amma aynı zamanda, baqıñ, bizim nemizniñ, bizim kibi zenaatnı bitirgen soyları bugün mına bu başqa bir seviyelerni tolduralar, televideniye, radio, gazeta, bir şey. Biz, qıya şekilde olsa, er vaqıt, mına bizde, misal içün, jurnalistika yoq, amma aynı zamanda o tarafını da bular tolduralar. Eger o zenaat meni toydıramay deseñ, seniñ içiñde bir şey olmaq kerek. Bugün zaman başqa bir atiklikni da talap ete, yalıñız diplomnen sıñırlanmayıp. Nice-nice şairler, yaz, işte, ve ilâhre yazıcılar, televideniyede alıp barıcılar olacaq olsa, ekseriyeti şu diplom alğan talebelerdir. Ebet, eksile olarnıñ sayısı. O tek bizde degil, başqa yerlerde de körüne. Bugün, ğaliba, aliy oquv yurtunıñ diplomı da er vaqıt kerekmey deyler bazı bir yerlerde. Men pek o taraf, ne, ne deyim, qanun tarafından añlatamam, bilmeyim, dalmadım. Diplomirovanıy spetsialist er bir başqaca ola. Şunıñ içün ana-baba çare olğanı qadar balalarını oqutmaq kerekler ve bu yerde ana tili mıtlaq müim rol oynamaq kerek. Sen şimdi til ekimine barsañ, öyle tiş dese, mına bu alet dese, yürekke bal kibi, melem kibi kele, amma instrument dese, zubçik dese, başqa ne tesir ete. Aslında tilimizni populâr, mod etmek içün nasıldır usullar barmı? Ne yapmaq kerek? Ayşe oca. Aslı da ATR kanalı mında olğanda, bizim yaşlarımız çoqusı qırımtatar tilinde, ana tilinde laf etmege tırışar ediler, em tırışar, em laf etip de ola ediler. Menimce, işte, olarnıñ yapqan işlerini de körsetmek kerek. Amma men şimdi bir şeyni de qayd etmek isteyim, mına er bir mektepte qırımtatar tilini bergen ocalarımız bar. Mına, endi 30 yılın içinde neçün bu mekteplerimizniñ sayısı artmadı? Menimce, bu ocalar özleri aktiv çalışmaq kerek de, bu saada millet özleriniñ millet olaraq borclarını yapmaq kerekler. Demek, ana-babalarğa añlatmaq kerekler, ne içün laf etmek kerek, o şeylerni teşkil etmek kerekler dep sayam. O zaman öyle ocanıñ böyle cesür olsa, istegi olğanını körseler, doğru yolda olğanını körse, o öyle ocalarnıñ etrafında ana-babalar, cemaat teşkilâtları olsun, böyle insanlar toplaşırlar da, o vaqıt sınıflar açılır, o vaqıt mektepler açılır. Böyle bu, bu yolnı da men körem, böyle etmek kerek. Em bir bala yabancı tilde laf etemi, ne sögmek kerekmey. Menimce, psihologiya tarafından balağa er vaqıt külümsirep, bir söz aytsın, eki söz aytsın, ya da bir urf-adetlerimizden bir şeyni qullandı, misal olaraq, keldi musafirler, qollarını öptiler bizim adetlerimiz boyunca, bu balanıñ göñülini köterir, o zaman bala tilni ögrenmege tırışır, em Laqırdı da eter, utanmaz. Amma bala bir sözni yalnış aytsa, ya bir şey da külseler, netseler, o bala bir daa oña iç aylanıp da baqmaz, deyim. Onıñ içün men ocalarımızğa mına muracaat etem, bütün Qırımda çalışqan ocalarımızğa, özleri biraz aktivleşsinler, men dersim bar da, satım bar da, men iş, öz işimi becerem demesinler. Cemaatnıñ içinde de bu meseleni çezmek içün aktiv olıp, bu yollarnı qıdırmaq kerekler. Menimce, men Qırımıñ nerasında olsa, mektep açuvda olsun, sınıf açuvda olsun ya da bir dersliklernen problem olsa, davet etseler, men barırım. Oldığı qadar özüm tecribemnen paylaşmağa ve yürek bermege, ana-babalarğa da kerek olsa añlatmağa tırışırım, em yaparım dep sayam. Öyle aytamız, biz er vaqıt ne içündir birisini qabaatlaymız, e? Memleketni qabaatla, devletni qabaatlaymız, ocalarnı qabaatlaymız, lâkin Kerçekten de, ana-babalarnıñ közlerinde o qadar boşluq, pervasızlıq isetile, kimerde sanki bir şey olarğa kerekmey, ne ana tili, ne bir şey. Ve böyle, kerçekten de, qorantalarnıñ sayısı, afsus ki, lâkin pek çoq. Ve bu vaziyetni, bilmeyim, ne deñiştire bile, kim deñiştire bile? Ne deñiştire bile? Kene yüreginde bir urluq taşlanğan olsa, bir tuqum, şu uyansa uyantacaq. Şimdi güzel şey ayttıñız, mına böyle zıñ etip keçti yürekten, oca olaraq aytasıñız, em pek doğru urğulaysız. Şimdi bir basqı yapıp, sögip, dögip aytmaq bu yerde iç te kelişmez. Mutlaq yahşı söznen, yımşaq bir söznen aytmaq kerek. Men qısmen cevap berdim ğaliba bu şeyge, özümiz bir misal olayıq. Dua senada toplaşır eken, yolda izde keter eken, laf etseñ, ne güzel, bir şaqa at, bir söz at, barsın tesir etsin oña. Tesir etse, o vaqıt eter. Başqaca yumruq köstermeknen mesele al olunmaycaq, bese-belli. Böyle mevzu saatlernen qonuşmaq mümkün, lâkin endi bizge aytalar ki, subetke ayırılğan vaqtımız da soñuna keleyata eken, çünki endi testniñ de vaqtı keldi yavaş-yavaş. Sayğılı dostlar, men ise hatırlatam, bugün bizim studiyamızda Qırım federal universitetiniñ dotsenti Şevket oca Yunusov ve Eski Qırım milliy mektebiniñ şerefli müdiri Ayşe hanım Çabanova bulundılar. Tezden biz beraberlikte bu studiyada, sizler evleriñizde, ebet, testni, onlayn testni yazacaqmız. Azırlanıñız, kâğıt ve qalemleriñiz azır olsun, çünki tezden başlaycaqmız. İşte, saqın qaçırmañız, men de daa bir qaç laf qoşayım. Keliñiz, ağız ana tilimizni seveyik de ve serbest qullanayıq, laf eteyik, böyle teklifimiz, tevsiyemiz bar er biriñizge. Sayğılı dostlar, işte ilk sualimiz ve olarnı biz oqumaq ister edik. Birinci sual, Ana tili mevzusında atalar sözlerini belgileñiz. A variantı, İlim aqıl çoqrağıdır. B variantı, Eñ aqıllı dost kitaptır. C variantı, Tilini saqlağan başını saqlar. Bu sualde angi variant doğru sayıla? Ekinci sual. Halq sözüne uyğun sinonimni belgileñiz. İnsanlar, ana-babalar, cemaat. Üçünci sual. Eskirgen sözlerni belgileñiz. A variantı, muarrir, B, fayton, C, mecmua. Şivelerge ait sözlerni belgileñiz. Yigit, öglük, may. Frazeologik söz birikmelerini belgileñiz. Burun soqmaq, yarağa tuz sepmek, şorbağa tuz sepmek. Frazeologik söz birikmelerini belgileñiz. An, altıncı sual. Antonim çiftlerni belgileñiz. Çoq, az, beyaz, sarı, uzun, qısqa. Ne sualine cevap bergen sözlerni belgileñiz. Tükâncı, tilki, qırmısqa. Kim sualine cevap bergen sözlerni belgileñiz. Alim, torğay, talebe. Doquzıncı sual. Yañlış yazılğan sözlerni belgileñiz. Emcesine, cümlenden, kelişinde. Atalar sözleri degeni nedir? Halq yırları, qısqa ve teren manalı ibareler, sayuvlar ve tez aytımlar. Atalar sözlerinde ne ifadelene? Tercimeal, ömür yolu, qıymetli fikir ve feraset. Metafoza, mecaz, degeni nedir? Yani metafora A, metafora, degeni nedir? Ayıp etmesiz, degeni nedir? Cansız tabiatnı ve nesnelerni canlı kibi tasvirlev, intonatsiya, insan sesini canlı ifadelev, sözlerni başqa bir, yani köçme manada qullanuv. Lâtife nedir? Masal, bediy eser, halq ağız yaratıcılığınıñ bir şekili. Masallarda daima ne yene, eyilik, yamanlıq? Aşıq Umerniñ şiiriyetinde nasıl mevzu keniş yer alğan? A. Sevgi mevzusı, B. Tabiat mevzusı, C. Vatan mevzusı. İsmail Gasprinskiyniñ belli şiarı, Çalışmaq, oqumaq, ileri ketmek, Til olmazsa, halq olmaz ya da Tilde, fikirde, işte birlik. Bekir Çobanzade nasıl serlevalı şiirler yazdı? A. Tuvğan til. B. Dünyada ne var? C. Bulutlar, bulutlar. İdris Asanin Ana tili şiirinde ana tilini nasıl sözlernen tasvir ete? Acayipsiñ, ğayretlisiñ, ebediysiñ ya da sertsiñ? Demirci dağı efsanesinde Qırımğa kimler kire? Basqıncı köçebeler, faşistler, beklenilgen ve sevilgen insanlar. Vatan degende şair nelerni köz ögüne ketire? Seyaatqa barlıqnı, cebede olğanını, özüniñ yaşağan ve ösken yerlerini. Ve soñki sualimiz, öz tilini ürmet etmegenlerni ne bekley? Baht-seadet, millet olaraq ğayıp oluv. İşte, sayğılı dostlar, siz ekranlarıñızda şimdi elektron qutunı köresiñiz, körecesiñiz ve aynı bu qutuçıqqa siz on beş daqqa içinde öz cevaplarıñıznı yollamaq kereksiñiz, test, köpeçik, qaradeñiz noqta kom. Sizniñ cevaplarıñıznı bekleymiz ve marafonnıñ soñunda biz neticelerni çıqaracaqmız ve ğaliplerni belgileycekmiz. Ve, ürmetli ocalarımız, suallerni begendiñizmi? Ne aytırsıñız? Pek güzel sualler. Bir taraftan qolay, ekinci taraftan tüşüncege daldıra. Oquğan cevapnı tapar, oqumağan tekaran tırışmaq kerek. Soñki sualni begendim. Öz tilini ürmet etmegenlerni ne bekley? Elbet, baht, seadet. Güzel. Sayğılı dostlar, işte mına böyle test edi. Cevaplarıñıznı kene de bekleymiz. Kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız, ürmetli ocalarımız. Sayğılı dostlar, elbette ki, til mevzusı degende, mına sürgünlikten soñ tilimizni aynı bizim qartlarımız saqlap qaldılar. Olar sürgünlik yerlerinde ana tilimizde laf ettiler ve bu tilni olar Qırımğa ketirdiler. Ve elbette ki, bu tilni yoq etmemek, bu cinayetçiliktir. Onı saqlap qalmaq ve bu tilni biz canlandırmaq kerekmiz. Bizim marafonımıznı aynı bu qartlar mevzusı ile devam etmek ister edim, sürgünlik mevzusı ile. Bizim proyektimiz bar, Jivaya istoriya proyekti, ve şimdi sizniñ diqqatıñızğa o avale etile. Seyrane Kürkçi aqqında levhamız olacaq, büyük zevq ile seyir etemiz. Balalığıma bizim evlerimiz edi Hırın tepesine, ana nememiz bar edi, çardaq derler işte, veranda. Verandadan bütün deniz körünirdi. Üç kilometr, şto li, edi arası. Uskutege varmış olsañ, onda aranlar bar edi, a böyle tütün aranları. Biz onda bala baqardıq, apaylar çalışırdı. Yaşlar mına ortaya tütün, yaşlar destelerdiler o tütünleri. Soñ ipe keçirip, ana qurutmaya yiberirdiler, tütün qurudı. Tütüne çalışırdılar. Çoq neme, ana cenk vaqtında işte nemeler bizim köye bomba tüşken edi bir bir qaç eve. Soñ biz o arada bizim mal aranımız bar edi, o aranıñ köşelerine saqlardı anam işte, köşelerine saqlanıp oturırdıq işte, bomba tüşse. Bizim eve tüşmedi bomba, köye tüşti. Ablam işte rusça añlardı da. Ana, ana evden çıqarırlar, köyden çıqarırlar tatarları, dedi. Ana soñ av kazaklar, işte soldatlar yardım ettiler onı bunı almaya, anama balalarnı, urbalarını, nelerni alıy anam. Soñ merhametli soyları rast keldi eken, buları alma, dey, metrajnıy, metrajnıy şeyler al da, dey, ili satasıñ, ili tam neme, metrajnıy şeyler tıqtı rulonnen bir çuvala. Ana o halq armanlara töktü, bir talay halq onda töktü, maşina yoq edi, potomu çto, potomu maşina yoq edi. Armanlara töktü, ana tañ ağarğanda o sığırlar, o qoylar, o köpekler kelip hazainlerni tapıp, bağıraşıp, mağıraşıp, onda ziç öyle oldı. Oları bilirim. Soñ ana bu poyezd ketken vaqıtına işte çöllerden gittik de ana alıp-alıp ölüleri bıraqır der, atar der. Ne kömmek bar, ne nemek bar. Qazayn adamından da soramaya. Bala olsun, aqay, adam olsun, episini öyle bıraqır der. Ana, o balaları kömgenlerini bilem, üçüni bir sıraya. Maleriya edimi, hastalıq edimi, açlıq edimi, bilmem, biri beş yaşına edi, biri üç yaşına edi, biri bir yaşına edi. Ana, bu balaçıq üç aylıq, kiçkeneçik üç aylıq olar. Ana, soñ babamı da hastalıq tuttı, maleriya hastalığından. Yattı bolnitsaya, ne qadar yattı bilmem. Anamnen beraber barğanımı bilem. Anam, Mustafa, Mustafa dep qolunı köterdi, ı-ı yaptı, bizi tanımadı ağam, babam. Alıp keldik evde, soñ çoqa varmadı, keçindi. O vaqıtte bolnitsaya qartlar tüşse de çıqmazdı, yaşlar tüşse de çıqmazdı. Boğday tarlalarına boğday pişkende varıp a bile özbek nemelerinen çaşkaları bar edi öyle. Başaq yığıp kelerdik de evde oturıp epsimiz tırnaqlarımıznen o boğdayları temizlerdik bir piala, eki piala, ondan aş pişirirdi anam aşardıq şorba. Soñ mısır boğdaylar pişkende o'şa mısır boğday a bile pıçaqnen qırardı sütlü öyle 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 aşadıq işte. Ana kelivir pişirip tuzlu suvğa aşadığımızı bilirim. Çükündir yapraqlarını. Soñ çükündirler pişken soñ uje çükündir Hırsızlar ya deycek ne içün ağamlar ketirdiler işte. Ağamların bir danesi su satardı, su satardı. Men de su sattım. Ana, gügümnen su alıp bazara yürerdik işte. Barmı susağan dep su satardıq, on kapik toyumı dep. Ana bir ağam, ana qardaşım, bir qardaşım eto uzbeçkaya sığır baqardı uzbege. Bütün kün ana sığır baqardı, aqşam kelse bir lipoşka, eger sığır toq olsa, bir lipoşka verirdi. Aç olsa, toq, toq olmasa yarım lipoşka verirdi. Büyük ağam Kuznets çalıştı, kuznets bola, kuznets çalışırdı. Ana, qaç yaşında edi bilmem, kuznaya çalışırdı. Ana, o da, işte, o da iş aqı, eki, eki lüpoşka verirdiler, alıp kelirdi aqşam. Biz de beklerdik, işte, ketirse. Aqayımnen biz biri-birimizi bilmezdik. Analarımız nişan söz kesti bize, analarımız, babalarımız nişanladılar bizi, söz kestiler. Soñ tanıdıq biri-birimizi. Soñ keldik, oturdıq, napayıq, napayıq. Ay, dedim, olsun Özbekistandaki kibi evler. Başladıq taşlamaya, ana bu yoldan, yollardan, hırlı nimelerden taş yığıp kelip, öyle qurdıq. Eki boçka, eki flaga qoyıp maşinaya, o anda yoldan o yana truba bar edi, su aqardı, ondan su taşıyıp, fundament quydıq. Yağmur yağsa, boçkalar, bankalar, çanaqlar qoyardım saçaq boyu, tolardı su, o eki boçkayı toldurdıq, ekinci künü büten qoyardıq. Ana, eki kirpiçniñ üstüne çaynik qoyıp, qaynatıp, aş pişirip, dört dene raboçiy da aşatıp, ana öyle qurdıq bu evleri. İşte, Ana tili, Vatan tili serlevalı marafonımız ep devam etmekte. Söz sırası şu daqqaları canlı yayınımızğa qoşulğanlarnı can yürekten selâmlaymız. Aslında qoşulmağanlarğa da bir malümat aytmaq kerekmiz. Canlı yayındamız söz sırası. QTV degen YouTube kanalımız bar. Aynı şu yerge epiñizni davet etemiz. Crimean Tatars Club içtimaiy ağlarda tapmağa mecbursıñız ve bizge qoşulmalısıñız. Ve biz test yazdıq bir qaç daqqa evelsi ve siz şimdi ekranlarıñızda elektron qutunı köresiñiz. Aynı bu elektron qutuçıqqa öz cevaplarıñıznı yollamaq kereksiñiz. Pek az vaqıt qaldı, ğaliba on daqqamız endi keçti. İşte, sayğılı dostlar, tez-tez aşıqıñız. Marafonnıñ soñunda biz neticelerni çıqaracaqmız ve ğaliplerni belgileycekmiz. Studiyamızda ise ürmetli musafirler bulunalar. Adet üzre, aslında. Ve olarnı men sizlerge taqdim etmege ister edim. Fidançıq balalar ve ösmürler inkişaf merkeziniñ müdiri Enise oca Abibullayeva ve ABM balalar inkişaf merkeziniñ müdiri Dinara Avaz. Hoş keldiñiz! Ve olar yañğız kelmediler. Bizde bugün Elmira Qurtmemetova, Melek Musledinova ve. Safet bey Sotskiy. Safet bey, yigit, aqay. Qaç yaşında Safet? Beş? Beş yaşında. Güzel. Maşşalla. Safet biraz eyecanlana, ana tilini pek seve, güzel şivede laf ete ve bugün bizge şiir ezberledi ve ümüt etem şimdi bizim subetimiz soñunace biraz özüne kelir. Em siz, Enise oca, em sen, Dinara, kerçekten de büyük işni yapasıñız. Balalarnen çalışmaq, bu, birinciden, büyük mesüliyetlik ve kerçekten de kerekli şey. Siziñ merkezlerge kelgen balalarnıñ til seviyesi birden endi güzel olğanı is etilemi? Yani bu balalar evde, qorantada ana tilinde laf eteler. Ya da laf etmegen balalarnı bile ketireler ve siz olarnı ögretesiñiz. Nasıl ola? Enise oca başlañız. Buyurıñız. Sağ oluñız. Kerçekten adet üzre er yıl biz bu studiyada körüşemiz ve Ana til marafonı bizim içün bir finiş olğan, bir finiş dayın. Ve yıl devamında ana tili içün bayağı şeyler yapmağa, elimizden kelgeni yapmağa tırışamız. Ve bu yıl içinde biz daa bir adım ögge attıq, öz binamızğa köçtik ve binamızda mini bala bağça açtıq ve Fidançıq merkezi erkânında endi em bala bağça, em ana tili klubu ösmürler içün. Kitaplar çıqaramız. İşte bu aqqında aytacaqmız bugün. Ve siziñ. Hayırlı olsun. Sağ oluñız, sağ oluñız. Ve siziñ sualiñizge kelgende, Sevil hanım, farqlı seviyede balalar kele ve biz olarnı üç kategoriyağa ayıramız. Tilini pek yahşı bilgen balalar, em añlağan, em laf etken ve biz öyle balalarnıñ bir altmış-yetmiş fayız olaraq qabul etemiz bağçamızğa. Çünki kerçekten bu balaban iş, qorantalarnıñ sistemli alıp barğan işi. Tilini bilmegen balalar da kele. Ve bilesiñiz, bu yıl içinde biz bir eksperiment qoydıq ve kerçekten tilimiz ağır olmağanını añladıq. Asıl selâm aleykümnen kelgen balalar, tek selâm aleykümni aytıp olğan balalar bir yıl devamında laf etip başladılar. Biz özümiz de şaştıq. Demek ki, til müiti olsa, qoranta, bağça, o vaqıt bala tilini bilmese bile laf etip kete. Onıñ içün bizge çoqça böyle merkezler açmaq kerek ve zenaatdaşlarımıznen beraber qol-qolğa ketip, ne qadar çoq merkezler açsaq, demek ki, o qadar çoq til müitini teşkil etip, o yerde tilimizni canlandıra bilirmiz. Ya büyükler arasında böyle muracaatnen, yani tilni ögrenmege istegenler tapılamı, barmı? Büyükler arasında da bar, ebette. Amma büyüklerge kelgende, mında iş tekaran ağırca. Çünki balalar bizge aftada beş kün keleler, saat sekiz buçuqtan beşkece bizlernen ve biz o til müitini teşkil ete bilemiz. Büyüklerge kelgende, ayrı metodikalar kerek. Ve sır degil, o metodikalarnı qıdırmaq kerek. Biz alıştıq insanlarnı, til bilgen insanlarğa tilini ögretemiz. Amma biz, zaman keldi, bizge başqa metodikalarnı tapıp çıqarmaq kerek. Tilini bilmegen ve menim şahsiy fikrim, olarnen de küçük balalarnen çalışıp başlağandayım başlamaq kerek. Çünki başta passivte toldurmaq kerek ve yavaş-yavaş tillerini açmaq kerek. O saada men, doğrusını aytqanda, çalışıp başladım, amma bala bağça o qadar çoq vaqıt ala ki, çünki anda bir sürü teşkiliy işler ve ondan da ğayrı eñ esası mündericeni toldurmaq kerek. Ve bala bağçağa kelgen balalar. Pek müim bir devirni yaşaylar, çünki balanıñ yaşayış formulası şekillene ve biz böyle bir müim devirnen çalışqan soñ mesüliyetliknen yanaşamız ve em oyunlar, yırlar, materiallar, er şeyni qırımtatar tilinde azırlamaq kerek. Ya mına, eger balanı ketirseler, e, bala bağçasına, bu inkişaf merkezine, o anda ana tilimizde laf ete bir qaç saat, lâkin evge kelip o rus tilinde laf etip başlay. Bu şekilde, bilmeyim, faydası olamı onıñ? Asılında faydası er vaqıt bar, amma azca. Müitte, evde eger müit olsa, saña da em yardımcı ola. Bizim merkezimizde biraz farqlı, maña ziyadece ana tilini bilmegen balalar ögrenmege keleler. Em bizde şimdi bala bağçamız bar, o yarım kün çalışa, saat doquzdan birgece çalışa. Ondan soñ bizde gruppalarımız bar, qırımtatar tilinde beş gruppamız bar. Eki yaşından balalar ve sekiz yaşına qadar balalarnen biz çalışamız. Derslerde biz, men şahsen men pek begenem oyun vastasınen balalarnı ögretmege, çünki olar oyun vastasınen ziyadece mına bu pamuq dayın özüne çekip alalar tilni. Biz, men kerek olğanda olarğa oca dep özümi saymayım, olarğa dost olmağa tırışam. Ve kerek olsa, biz olarnen sekiremiz, kerek olsa, yuvarlanamız, bilmeyim, oturıp turamız. Yani balalarnen beraber areket yapmaq kereksiñ, olarğa meraqlı olmaq içün. Ve men çoq şimdi öyle mod oldı, soraylar onlayn derslerni. Kerçek aytsam, men onlayn derslerni sevmeyim de, ağnamayım da. Çünki maña kerek balanen böyle kontakt olmağa, onıñ közlerine baqmağa, ağnay bala ya da ağnamay. Ve bilesiz, bazı ana-babalar bar, şahsen menim gruppalarımda, balasını ketirdi, ana tilini bilmegen bala, evde em de müit yoqtur. Ve o ana-babalar özleriniñ isteginen, luğatnen keleler ve dersten soñ mevzunen meraqlanalar, nasıl biz mevzunı keçtik. Ve evge barğan soñ bazı sözlerni, yani şivede maña da ögreteler, yani men olardan da bayağı şeylerni ögrenem. Ve bilesiz, öyle ana-babalar bar, mına, yaqında ekinci mart künü bizim merkezimiz üç yaşını tolduracaq, ve eñ birinci künden başlap qatnağan analar, ana tilinde laf etmegen analar şimdi serbest ana tilinde laf etip olalar, endi luğatsız. Öyle bir qaç ana, ana-babalarımız bar ve bu al meni quvandıra. Amma ekinci tarafı da bar, Ana tilini bilip de kelgen balaçıqlar, yani men aytqan lafımı añlaylar, ya. Yañı mevzularnı keçkende ev vazifesi beresiñ ve evge barğanda ana-babalar soramaylar, öyle, öyle vaziyetler de ola, amma eñ quvançlısı böyle vaziyetler azca. Şimdi mod oldı, bilesiz, şahsen menim merkezimde mod oldı, eki yaşında balaçıqlar içün gruppalar pek talap eteler, pek isteyler ana-babalar. Bu mevzunı da biraz aydınlatmaq kerek, çünki mına Safet yaşında balaçıqlar bala bağçasına baralar, e, küçükler evde oturalar. Tatalarnı, ağalarnı mektepke, bala bağçasına ozğaralar, amma olar evde olğanda ana-babalar olarnı bir şeynen meşğul etmege isteyler. Onıñ içün bizim merkezimizge ketireler. Bilesiz, mına bu eki yaşında endi laf etmege başlağan bala Qırımtatar tilinde bir qaç söz aytsa, ana-babalarda o qadar quvanç bar. Ve ziyadece, menim tecribeme köre, eki yaşındaki mına bu küçüçük balaçıqlarnıñ ana-babaları isteknen, ziyadece isteknen keleler ve men bellesem, böyle küçükler gruppasını daa da çoq, çoqça açmaq kerek. Ve bugün bizim aramızda, sıramızda endi Fidançıqnıñ şerefli Böyle talebeleri desem de olacaq. Biz olarnı endi çoqtan bilemiz, em Elmiranı, em Melekni. Nelerni biz biz bugün körecekmiz? Ğaliba, yañı bir kitap, yañı bir proyektlerni siz ömürge keçirip başladıñız. Bu nedir bu, nasıl kitapçıq, cıyıntıq? Bu bu kitap Beşikten Wunderkind. Biz mında Çeşit türlü sözler yazdımız, em anda resimler qoştımız, kelişken. Yani til ögrenmek daa bir güzel usulı. Aha. Kimler azırladı bu kitapnı, Elmira? Bir yıl devamında Fidançıq merkezi ana tili orta sınıfnıñ talebeleri bu Bu kitapnı yaptımız. Orta sınıfnıñ talebeleri. Bu talebeler Şükri Ablayev, Edem Abduramanov, İzzet ve Emir Karamustafalar, men, Elmira Kurtmemetova ve bizim rehberimiz Enise oca. Maşallah! Bravo! Kerçekten de pek dülber em de keyfiyetli körünişi, maşallah! Biz leksikologiyanı keçtik. Bu balalar, aytqanıñız Sevil hanım, bizde östiler, Fidançıqta. Ve olar endi rus tili mekteplerinde oquylar. Amma biz ana tili klubın da devam ettiremiz bizim merkezimizde. Ve endi olar bir ana tilimiz içün bir produkt bersinler dep, bir yıl biz leksikologiyanı keçtik, soñ o sözlerni olar luğatlardan biñ kere teşkerip, baqıp, öyle bir klassifikatsiyağa ketirip, dizaynerge berdiler. Ve dizaynerimiz Zarema oca Hayredinova böyle dülber kitap şekiline bu bu sözlerni ketirdi. Yani böyle bir oquv körgezme qullanması olıp çıqtı ve balalar, beş müellif balalar, talebelerimiz. Yani olar da endi balalıqtan, ösmürlik çağından añlamaq kerekler ki, bizge kimse bir şey bermeycek, özümiz tilimiz içün bir şeyler yapmaq kerekmiz. Kelecekte olar belkim oca olmazlar, amma tilimiz içün faydalı işler yaparlar. Onıñ içün bayağı çekiştiler. Atta er şeyni ögrettik, nasıl kitap yazıla, nasıl oña para tapıla ve olar, sır degil ki, satışnı da yaptılar. Elmira bizde lider, pek çoq satışlar yaptı. Neşriyatqa paralarnı berdik ve mına böyle balalar, talebeler tilimiz içün işler alıp barmağa tırışalar. Köremiz ki, balalarğa bu müitni bütün vaqıt teşkil etsek, tilimiz ölmeycek. Ve Dinara ocanıñ fikirine men qoşulam, kerçekten tilini bilmegen ana-babalar kelseler, Kelgende biz şart qoyamız, bizge bir partnör kerek. Ve mıtlaqa tapıla, bir qorantada baba, bir qorantada ana, bir qorantada qartana, qarbaba, atta başqa şeerlerden qartanalar kelip o til müitini teşkil eteler. Ve analar laf etip ketti. Bala bağça em balalarğa tilini ögretmege yardım ete, em ana-babalarnı celp ete, repetitorlar taptılar, onlayn dersler alalar. Ve kerçekten Laf etip kettiler. Bir kere de aytmaq isteyim, mümkün olğanı qadar çoqça öyle merkezler açmaq kerek. Ve men pek quvanam, bizde qırımtatar ve qırımtatar filologiya filologiyası fakultetiniñ mezunları şimdi farqlı şeerlerde böyle merkezler açalar. Meselâ, Zeliha oca Eski Qırımda şimdi böyle bir merkez açtı evinde. Öz isteginen, bizge kimse yardım etmey, öz irademiznen. Meselâ, Mamut Sultanda bir talebemiz öyle bir merkez açtı. Ve biz, ebet, fikir paylaşamız, tecribe paylaşamız. Ve, köresiñiz, halq özüniñ areketlerinen tilini saqlamağa tırışa. Ve, elbette, mında ana-babalarnen pek balaban iş de alıp barmaq Bir kerek. şey qoşmağa isteyim, Enise oca, bağışlarsıñız. Mına bu Fedançıq klubunıñ talebeleri işlegen kitaplarnen bizim merkezimizde çalışa, bizim balaçıqlarımız da, biz de derslerde qullanamız. Em de olarnıñ yırlarını tercime etken yırlarınen biz qullanamız. Yani, nasıl aytayım, eger Başqa bir evlerde konkurentsiya kibi bir şey olur edi, amma biz dostmız ve Enise ocağa da teşekkürlerimi bildirmege isteyim. Biz episi merkezlernen böyle bağ tutamız ve ister edik ki, şimdi tüşüngen açayımmı, açmayımmı dep tüşüngen ocalarımızğa elbette kerek açmağa ve devam etmek kerek bu işlerni. Safet, em esnep başlay, em parmaqlarnen oynap başlay. Ğaliba endi şiir aytmağa azır Safet, e? Azırsıñ, Safet? Ne azırladıñız? Qanı, nasıl şiir olacaq? Cına oca, Cına oca, menim tilim, menim tilim, anam tilim. Tak, toqtañız, şimdi mikrofonnı bereyik. Aha. Tilini sultanı Gelaylardan miras qalğan sıranıñ çoq manalı o tarihım, kelecegim, Bugün, yarın, ayağım, anam tili bu dünyada eñ balaban bayağım. Maşallah! Mına Dinara ayttı ki, oyun şekilinde balalar yahşı qabul eteler. Bilem ki, Fidançıqta Siz seve ediñiz böyle populâr yırlarnı qırımtatar tilinde tercime etip, olarnı yırlamağa. Bilem ki, atta Melek olarnıñ bir qaçını tercime etti. Şimdi ne üstünde, barmı böyle proyektler, devam etesiñizmi olarnı? E, biz üyken, Fidançıqnıñ üyken gruppasınıñ talebeleri yıl devamında Mema Qırım leyhası üstünde çalıştıq. Biz asılında beyledik, bu pek qolay bir leyha. Demek, ne kerek edi yapmağa? Biz qırımtatar halqımıznıñ mimariy obyektlerini toplamaq topladıq. Olarnıñ cedvelini tizdik ve olar aqqında qırımtatarca ve rusça beş cümleden ibaret olğan malümatnı toplamaq kerek edi. Biz 25 obyektni saylap aldıq. Vikipediya ve başqa menbaalardan malümatnı qıdırıp başladıq, amma er vaqıt obyektiv informatsiyanı tapıp olamadıq. Bu malümatnı bir qaç kere teşkirmek kerek edi. Netice, Hakan oca Qırımlınıñ Qırımnıñ mimariy obyektleri kitabına esaslandıq ve malümatnı şimdi de talil etemiz. Maşallah, Enise oca, siz professorlarnı ğaliba östüresiñiz. Qani, köstereyik. Fotolarnı köstereyik. Bu, demek, fotolar ne ile, aynı bu proyekt ile bağlı, e, fotolar? Bu proyektniñ daa meraqlı qısmı bar. Biz baarden başlap qorantalarımıznen beraber bardıq, ziyaret ettik bu obyektlerni. Meselâ, Sudaqta Qırımnıñ eñ eski qale camisine, Eski Qırımda Han cami, Özbek Han camisi, Özbek Han camisi ve İncibek Hatun medresesi, Bağçasarayda Zıncırlı medrese, Han Saray, soñra Keriçte Yeni Qale, Cuma cami, Kezlevde Han cami, Dervişler tekiyesi, tekiyesine bardıq. İnanamız ki, soñra inanamız ki, biz bu obyektlerni neşriyatqa berirmiz, bu Mema Qırım masa oyunını, ve çoq aileler onı körer ve bu obyektlernen tanış olur. Maşşalla, maşşalla. Tiliñizge de maşşalla. E. Pek dülber laf O qadar etesiz. teren. Bilesiñizmi ne aytmaq isteyim? Melek bizge kelgende üç yaşında edi. Ve babası tilini, anasınen babası tilini ATR vastasınen ögrenmege başladı. ATR bu qorantağa pek balaban yardım berdi. Ve merkezlerge öyle balaban iş alıp bara böyle qorantalar. Ve olar kerçekten özüne bir maqsat qoydılar, öyle bir prioritet qoydılar. Ailede til müitini teşkil etmek, merkezlerde, mekteplerde ve ebet, bağçadan soñ milliy mektepke bardılar, bek çoq klublarda, tögereklerde iştirak eteler ve bu işniñ neticesi böyle ola. Demek, qoranta da bayağı ögge ketti, balalar da, köresiñizmi, tek laf etmey, endi produkt da bermege başladı. Onıñ içün bizde milliy mekteplerimiz de öyle çalışa, milliy bağçalarımız da öyle çalışa. Bizim sektorımız biraz farqlı. Biz öz ğayretlerimiznen bu işni yapamız, amma epimiz bir maqsat içün çalışamız, tilimiz yaşasın, yoq olmasın. Onıñ içün qorqmañız, merkezlerni açmağa qorqmañız. Biz de başlağanda cebimizde millionlar yoq edi. Biz de pek az bir miqdarda paranen başladıq, amma eñ esası ğaye olmaq kerek. Eñ esası para degil, eñ esası bu ğaye. Ve biz köremiz ki, mına kimerde soraylar, tilimiz yoq olamı? Bilesiñizmi, biz mına bu qorantalarnen yürgende, 50 kişi ekskortımıznı körseydiñiz, qayda Qırım, Kerçne, qaysı şeerine tek barmadıq, qorantalar pek tırışa. Milletimiz tilimizniñ eñ qıymetli varlığımız olaraq qabul ete ve ploşçadkalarnı tapsa, tilini qorçalamağa tırışa. Men inanam, tilimiz pek qolay canlana bilecek, tek sistemli iş alıp barmaq kerek. Men ise qızlardan soramaq isteyim, eger de mına siz kibi yaşlar, qızlar, oğlanlar tilni ögrenmege isteseler, olarğa nasıl tevsiyeleriñiz, nasıl ögrenmek mümkün? Aynısını soraycaq edim. Eger bu balanen çoq laf etmege, olar, nu, Bilecekler, olar endi bilecekler ve olacaqlar endi laf etmege adamlarnen. Men bilesem, asılında bu qorantadan da çoq isse qoşmaq kerek ana-babalarğa. Menim, meselâ, babam men doğulğanda anama ayttı, biz Bu vaqıttan bizim balamız endi bar, bizge kerek tek qırımtatar tilinde laf etmege. Men yufaq olğanda rus bağçasına bara edim. Lâkin evge kirgende babam bir öyle tahtada yazdı, Ana tilimizde laf etemiz. Bu bizde eñ baş qaide qorantamızda. Onıñ içün men bilesem qorantadan da çoq Bu, Qorantadan başlay, e? Er şey qorantadan başlay. Ve asılında men şimdi milliy mektepke baram. Ve men teşekkürler bildirem öz ocalarıma. Olarnen beraber qırımtatar tilinde çeşit tedqiq işlerini yazamız ve yarışlarda iştirak etemiz. Bu büyük baylıqtır. Ve men öz ocalarıma, Enise ocama, Zarema Serverovna menim mektepteki ocam, men olarğa çoq teşekkürler bildirem. Çoq sağ oluñız. Balalarnı körgende köremiz ki, kerçekten de em ana tilimizde laf etmek mümkün, em inkişaf etmek mümkün, aqıllı olmaq mümkün. Ana-babalarğa, yani yañlış fikirlernen yaşağan ana-babalarğa, e, çoqsa ayta, milliy mektepte oqusa, pek öyle aqıllı olmaz, kerekli universitetke kirip olamaz. Bu kibi ana-babalarğa ne aytmaq ister ediñiz? Aslında, Sevil hanım, men şimdi tecribenen körem ki, ana tilini bilgen insanlar Vatanına ziyadece sadıq olalar, milletine, qorantasına. Em de ana tilini bilgen insanlar ziyadece tilni, tilni degil de, urf-adetlerini de yahşı bileler. Ve endi tilni ögrenip başlağan adamlar tek tilni degil, bizim adetlerimizni de beraber ögrenmege başlaylar ve köresiñ ki, olarnıñ urbalarında biraz deñişmeler peyda ola. Olarnıñ, nasıl aytayım, evelki yaşayışında belki başqa müit olğan olsa, şimdi evlerinde tırışalar o müitni yapmağa. Ve aslında aytmağa isteyim ana-babalarğa, iç vaqıt qorqmaq kerekmey. Tilni, bizim şiarımız, merkezimizniñ şiarı, tilni bilmek iç bir vaqıt keç degil ve erte de degil. Onıñ içün er vaqıt başlamaq kerek tilni ögrenmege. Men bu mevzuda bir şiir yazdım, eger mümkün olsa onı oqumağa. Ana tilini bilgenler aqqında. Ana tilin bilgen insan ürmetlidir, zengindir. Ana tilin bilgenlerniñ ağır işi yengildir. Ana tilde laf etkenler urf-adetni bileler, Şivelerni de qoşsalar, şaqıldaşıp küleler. Ana tilni bilgenler daim ögde bir adım, Ana tilni bilgenler satmaz Qırım Vatanın. Menim bu tecribemden kelip çıqıp, men şunı añladım, ana tilni bilgenler çoqça milletine sadıq olalar. Onıñ içün ana tilimizni ögreneyik, onı zenginleştireyik ve qorantalarımızda er vaqıt, olsun luğat yardımınen, olsun balaçıqlar yardımınen, amma bu müitni biz teşkil etmek kerekmiz. İşleriñiz qolay kelsin. Sağ olun. Maşallah. Ve bu noqtada sağlıqlaşmaq vaqtı keldi. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün, çoq sağ oluñız meraqlı fikirleriñiz içün ve, elbette ki, eñ evelâ yapqan işiñiz içün. Emegiñiz pek büyüktir. Çoq sağ oluñız. Evet, mına siz boş qolnen kelmediñiz. Biz de sizni bekledik. Şimdi balaçıqlarğa bir qaç bahşış azırladıq. Ebet, Bermesek de bahşışlarımız iş bar. olmaz. Bir saniye. Maşallah, Suleyman, İşte, men unutqanım, evet, sen işi eñ küçük hatırlaysıñ. balaçığımızdan başlasaq bir şey olmaz ğaliba. Safet, Safet, bu seniñ, bu taşlarıñ seniñ bahşış. tatlı olsun, Ondan anda qızlarımıznı da Sofiya qardaşı bekley, şimdi biz unutmayıq. bölüşetmiz, e, Safet? Quvanacaq. Bir qaç daqqa içinde bitecek eken. E. Qızlar, sizni de unutmadıq. Çoq sağ oluñ. Sizge de böyle bir bahşış isteymiz bermege. Çoq sağ oluñız, sağ oluñız. Pek meraqlı. Sağ olun, Soñ pek barıp oqu. qıymetli bahşış. Mana böyle, böyle cıyıntıq, sayğılı dostlar. Biz içün de bahşışlar bugün, demek. Ana. Sağ oluñız. Beşikten vunderkindlerni azırlayıq. Beşikten Maşallah, e, vunderkindlerni kerçekten de. azırlayıq. Doğru. Sayğılı dostlar, bizim marafonımız ise devam etmekte. Da bu studiyada çoq musafirler olacaqlar. Muzıkal bahşış siz içün, Ana tili, Vatan tili marafonında biz ile qalıñız. Birazdan körüşermiz. Ay qara qız, qara qız. Saçıñ başıñ. Taraq qız, menden saña fayda yoq. Bar qısmetim. Ara qız. Ay orayma. Orayma. Çölde bitken. Qorayma. Kelgen, keçken yolculardan. Men yaremni sorayman. Qoşulğan musafirler, birinciden qoşulğan musafirlerge daa bir kere öz teşekkürlerimizni bildiremiz. Şimdi qoşulğanlarnı daa bir kere selâmlaymız. Ve hatırlatamız, sizler QTV-de Ana tili, Vatan tili marafonını seyir etesiñiz. Bugün kün devamında bizim studiyamızda Çeşit saalardan musafirler bulunalar. Bugün de mında çeşit fikirler oldı, munaqaşalar oldı ve eñ esası olar episi ana tilimizde oldı. Ne güzel, Em de ana ana tili tilimizde müitinde. laf ettiler. Elbette, aslında ana tilini biz özümiz, tek yalıñız biz halq olaraq ya öldüre, ya da güllete bilemiz. Er şey bizim elimizdedir. Keliñiz tilni, ana tilimizni ayaq astına almayıq. Er kün ana tilimiz yañğırasın. Kerçekten de bu ne güzel, ne de quvançlı, men pek sevinem bu alğa kerçekten de. Elbette, lâkin keliñiz. Bir yıl devamında evde oturıp, şimdi marafon ne vaqıt başlanacaq, yani beklemeyik de bunı, er kün daima ana tilimizni qullanıp laf eteyik, çünki tilimiz, şübesiz, eñ dülber tilidir. Ebet, ve inşallah, tilimiz yoq olmaz, güller, inkişaf eter, mına kelgen balaçıqlar da bugün büyükten-büyük ümütni beslediler. Lâkin ne afsus ki, körem ki, saatlerge endi bizge ketmek kerek eken, Suleyman. Ebet, lâkin bunen marafonımız bitmey, aksine er şey tek başlana. Sevilâ hanımnen şu vaqıtqa qadar sağlıqnen qalıñız dep aytamız, lâkin Bizden soñ daa eki acayip dostumız qoşulacaq, em de marafonnı devam etecekler. Kim aqqında Arzu aytamız? Memetova ve Nadir Dittanov bizim yerlerimizge kelecek, oturacaqlar ve meraqlı musafirler ile subetni alıp baracaqlar. Kerçekten de çoq meraqlı şeyler ögde. Bizim marafonımızdan ayırılmañız. Ana tili, Vatan tili marafonı devam etmekte. Yaşasın qırımtatar tili! Yaşasın! Ruşen, yeter gadjetnen oğraşmaq. Toqta, Ayşe, öyle meraqlı şiirni taptım. Onıñ içün başqa vaqıt tapmadıñmı? Timur oca poruçil tebe povtorit bukvı i zvuki v krımsko-tatarskом языке, a takje podgotovit kompyuter dlâ onlayn uroka. Eyecanlanma, Ayşe, men er şeyni aqlımda tutam. Hım, baqarıq. Merhaba, dostlarım! Прежде чем перейти к новой, очень важной теме, давайте проверим домашнее задание. Первое задание, birinci vazife. Переведите на крымско-татарский язык. Siziñ balañız qaç yaşında? Olardan ketip, biz parkqa kettik. Oña musafirlikke barayıq. Men sizni körem. Bu kimniñ kitabı? Bizim keyfimiz yahşı. Ekinci vazife, Vtoroye zadaniye. Naydite v krımskotatarskom slovare i zapişite. Ostrıy, ötkür, tupoy, kütür, bıstrıy, tez, medlennıy, yavaş, şirokiy, keñ, uzkiy, tar, bogatıy, zengin, bay, bednıy, fuqare, ğarip, dobrıy, merametli, insaflı, zloy, açuvlı, çestnıy, namuslı, ljivıy, yalancı, smelıy, cesür, truslivyy, qorqaq, silnıy, küçlü, quvetli, slabıy, zayıf, blestâşçiy, yıltıravuq, tusklıy, tonuq, gromkiy, küçlü, gür, yüksek, tihiy, yuvaş, tınç, spokoynıy, yuvaş, yımşaq, bespokoynıy, raatsız, telâşlı, çistıy, temiz, pak, grâznıy, kirli, pis. Tretye zadaniye, üçünci vazife. Pridayte slovosочетаниям отрицательное значение с помощью слова degil. Men deñizci. Men deñizci degilim. Yapmaq mümkün. Yapmaq mümkün degil. Kerek. Kerek degil. Olar eslidir. Olar esli degiller. Çay tatlı. Çay tatlı degil. Keyfim yaramay. Keyfim yaramay degil. O, dülberdir. O, dülber degil. Yaramay iş. Yaramay iş degil. O, menim dostum. O, menim dostum degil. Bu sarı çeçek. Bu sarı çeçek degil. Aytmaq mümkün. Aytmaq mümkün degil. Сейчас я тебе по заданию Тимур Оджа устрою небольшой экзамен. Сколько букв в крымско-татарском алфавите? Айша, э, в крымско-татарском алфавите на основе кириллицы 37 букв. А чем отличается крымско-татарский алфавит от русского, в котором, как известно, 33 буквы? Айша, это же очевидно. В крымско-татарском языке есть 4 дополнительные буквы, а точнее сочетания букв, которые отражают специфические звуки, такие как Г, К, Н и Дж. Угу. Назови мне слова с использованием этих букв и звуков. А, ну смотри, звук К – это Qırım, qulaq и qaşıq. А звук Ğ – это ğarip, а, ğalebe, Yaltağa и Bağçasarayğa. А, звук Н – это seniñ, onıñ и olarnıñ. А звук Ç – это oca, canım и ciger. Doğru. А о специфических гласных не забыл? Unutmadım, Ayşe. В крымско-татарском языке 8 гласных, 6 из них такие же, как и в русском, но есть еще два. Это «ё» и «ю». Мгм. Кстати говоря, в кириллице они не имеют никакого отдельного обозначения, и это очень неудобно. Men de öyle fikirdem. Ну вот мы с вами и подошли к очень важной сегодняшней теме крымско-татарский язык в латинской графике. Вы, конечно же, знаете, что многие тексты на родном языке и даже учебники и словари используют именно эту графику, потому что она очень удобна, она отражает все звуки крымско-татарского языка. Но сначала немного истории. В 1992 году в Симферополе прошла международная научная конференция, посвященная проблемам перехода на латинскую графику. Новый алфавит был разработан и принят в сентябре того же года, а в 1997 году его официально утвердил Верховный Совет Крыма. Крымско-татарский алфавит на основе латиницы состоит из 31 буквы. Из них 8 букв отражают гласные звуки и 23 буквы – согласные звуки. Большинство из этих букв вам, конечно же, знакомо и эквивалентно по произношению буквам кириллического алфавита. А, Б, Д, Ф, Г, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, В, З. Давайте попробуем прочесть крымско-татарские слова, записанные этими латинскими знаками. Babam – мой отец, alma – яблоко, armut – груша, sevmek – любить, zarar – вред, meraba – здравствуй, futbol – футбол. Айше, так это же очень легко. Не торопись, мы еще не дошли до специфических звуков. Кстати, как бы ты записал слова «can» и «çoban» на латинице? Ну смотри, так, can и çoban. М, Doğru degil, неправильно. Ты сейчас записал крымско-татарские слова по правилам английского языка. И, конечно же, это очень грубая ошибка, Рушен. Айше, не надо ругать Рушена за эту ошибку, ведь он еще не знает, как отображаются в латинской графике звуки «дж» и «ч» в крымско-татарском языке. Звук «дж» обозначается вот такой вот буквой, которая выглядит как русская «с» или английская «c», а слово «can» пишется вот так – «can». Важно не путать между собой буквы «дж» и «ж». «Дж» – это мягкий звук в таких словах, как «ciger», а буква, которую в английском языке называют «J», в крымско-татарском языке обозначает обычный звук «ж». Жакет – жакет, ajderha – дракон, змей. Звук «ч» в крымско-татарском языке представляется вот такой буквой – «ч». Поэтому «çoban» латиницей пишется вот так – «çoban». Попробуй прочесть слова, записанные латиницей. А, так, oca, учитель, ceviz, орех, Macaristan, м, Венгрия, cevap, ответ, jelatin, желатин, montaj, Мгм. монтаж, jurnal, журнал, çiçek, цветок, keç, поздно и çamur, грязь. Men sennen ğururlanam. Что ты сказала? И говорю, я тобой горжусь. От слова ğurur – гордость. Men de sennen ğururlanam Рушен. Кстати, в слове «ğurur» есть часто встречающийся специфический звук «г». Латиницей он обозначается так. Соответственно, слова «ğurur» и «ğururlanmaq», написанные латиницей, становятся вот такими. Обычный звук «г», как в русском слове «гром», обозначается привычной латинской «g». К примеру, alma teregi – яблоневое дерево, gizli – секретный, загадочный. Но вернемся к слову «ğururlanmaq». Вы заметили в конце слова букву, которую принято называть «Q»? Этой буквой в крымско-татарском языке обозначается специфический звук «к». Не путать с обычным «к», который так и произносится. Как говорится, почувствуйте разницу. Oqumaq – читать, almaq – брать, но kitap – книга, kelmek – приходить. Рушен, переведи и запиши латиницей и кириллицей слова «к нам», «к вам», «ночь», «правильно», м, «бедный» и «во двор». Хорошо. Так, gece – ночь, bizge – к нам, э, sizge – к вам, э, doğru – правильно. Ğarip, bednıy, azbarğa, vo dvor. Угу, doğru, maşalla. А теперь вспомни, какие ты знаешь слова с «к» и запиши их кириллицей и латиницей. Угу, ну так это легко, я знаю много таких слов. Qulaq, ухо. Угу. Çoq, много. Qartana, бабушка. Baqmaq, смотреть. И soramaq, спрашивать. А, слушай, удивительное дело. Я тут заметил, что латиницей читать гораздо проще, чем кириллицей. Если честно, мне иногда очень мешали эти твердые знаки в словах. Sen aqıllısıñ, Рушен, нам осталось узнать, как изображаются на письме еще три специфические согласные, характерные для крымско-татарского языка. Начнем с привычного вам звука «н», похожего на окончание английского слова think. Латиницей он обозначается вот так – «н». Вы часто его слышали в таких словах, как «мне», «maña» и «слушать» – «diñlemek». Интересный факт. В крымско-татарском языке нет слов, начинающихся с этой согласной. Звук «м» встречается только в середине или в конце слова. Mañlay – лоб, tañ – заря. Еще один звук – «ш». Латиницей он обозначается вот так. К примеру, şeñ – веселый, сейчас – şimdi. Наконец, «й» – и краткое. В крымско-татарском языке латинской графикой обозначается буквой, которая в английском языке называется Y. Встретившись с этой буквой в тексте, вы должны прочесть ее как краткий звук «е». К примеру, нет, yoq, сказать, aytmaq. Прочти слова, которые появились у тебя на компьютере, и переведи их. Так, э, seniñ твой, Мгм. añlamaq понимать, э, soñra затем, потом, kelişmek договариваться, şaqa шутка, э, şaşmaq удивляться, э, bayram праздник, qoy баран и yarın завтра. А, Эше, я тут скорее по смыслу догадался, что последнее слово «yarın» завтра. Что это за такая странная буква стоит на месте «ы»? О, это очень интересная буква. Она и правда обозначает звук «ы», а пишется как английская «I», но без точки, даже в варианте заглавной буквы. Например, yıldız, yıldız, yımırta, yımırta. А если над этим знаком стоит точка, даже в варианте заглавной буквы, то это обычный звук «и». Например, içmek, içmek, kelişmek, kelişmek и так далее. Напиши на компьютере слова istemek, bizim, qırmızı, olarnıñ. Так, istemek – это хотеть. Bizim – наш. А, qırmızı – красный. И olarnıñ – их. Угу, верно, maşalla. Sağ ol, Ayşe, ты помогла мне перейти к специфическим гласным звукам в крымско-татарском языке, а именно к их написанию латинской графикой. Таких гласных две – О, Ü. В кириллице нет эквивалента этим звукам, поэтому звук Ö обозначается буквами О, Ё, а звук Ü обозначается буквами У, Ю. И, как правило, произносятся неправильно теми, кто только начал изучать родной язык. Звук Ö мягче, чем О. Вот послушайте и сравните произношение. Örnek – узор, oda – комната, dört – 4, yol – дорога. Почувствовали разницу? Такая же история со звуком Ü. Этот звук – мягкий вариант звука У. Сравните произношение. Gül – роза и ğurur – гордость. Kün – день и yuvmaq – мыть. Üç – три и uçmaq – летать. Итак, кажется, рассмотрели все звуки и все буквы, их отражающие. А, нет, осталась еще одна. Она не введена в алфавит, потому что используется только в арабских и персидских заимствованиях после согласных Г, К и Л. Вот эта буква Ә. А вот примеры ее использования. Selâm – приветствие, lâkin – но, tükân – магазин, ruzgâr – ветер. Да, все оказалось сложнее, чем мне сначала показалось. Bu qolay degil. Это только на первый взгляд. Но как только ты начнешь читать красотарские тексты на латинице, ты убедишься, что твое произношение стало гораздо лучше. А теперь попробуй написать э, латиницей то, что ты сказал ранее о своих сложностях. Угу. Bu qolay degil. Это не просто. Мгм. И bu qıyın iş это трудное дело. А теперь вспомни слова, где есть звуки «ы» и «ү». М, Хорошо. Söz – слово, а, süt – молоко, а, güldeste – букет, а, bugün – сегодня, köz – глаз, м, ümüt etmek – надеяться, Мгм. mümkün olsa – если можно, и göñül – душа. Ну вот, видишь, у тебя уже неплохо получается. А с постоянной практикой будет еще лучше. Зато теперь ты сможешь читать тексты и на латинице, и на кириллице. Añladım. Ayşe, men pek boldurdım. Напиши это на латинице, и я оставлю тебя в покое. Söz beresiñmi? Berem. Так, Ayşe, men pek boldurdım. Ayşe, я очень устал и söz beresiñmi? Угу. Даешь слово или обещаешь? Да, я тоже устал. Men de boldurdım. Мы сегодня с вами хорошо поработали, и чтобы усвоить этот материал, вам нужно посмотреть видео несколько раз. Зато я дам вам короткое домашнее задание. Первое задание. Birinci vazife. Напишите данные слова и словосочетания латиницей. Ты скучаешь по ним, Черное море, по своим сыновьям и дочерям, силой оторванным от твоего берега. Их слезы были солонее твоей волны, а тоска по дому бездоннее твоей глубины. Мы тоже скучаем по ним, похороненным в чужой земле, по тем, кто так и не увидел больше ни своего моря, ни своих гор, ни своих степей. Скучаем и молимся. Пусть их души прилетят к этому берегу и наполнятся светом Родины, светом Крыма. Пусть их души согреются памятью и сердцами детей, рожденных на родной земле. Аминь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. Sıratallezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin.